Виҫҫӗ, иккӗ, пӗрре. Пуҫлар мар. Пӑрчӑкан пек маттур та вӑр-вар калаҫаҫҫӗ чӗкеҫ чӗлхипе. Куҫӗсем йӑлкӑшать хӗм-кӑвар, пур ӗҫре малтисен ретӗнче. Юрласа, таврана янратса йыхӑраҫ вӑйӑсен картине, акӑшсемӗн шуса ярӑнса кӑтартаҫҫӗ хӑйсен ташшине. Ҫулсерен вӑй вӗҫҫи уявне пухӑнаҫҫӗ чӑваш хӗрӗсем. Тухӑрсамӑччӗ сцена ҫине, пурте хавал тӑватпӑр сире. Чӑвашра, чӑвашра, чӑвашра кӑна телейлӗх туятӑп-ҫке хама. Чӑвашра, чӑвашра, чӑвашра кӑна эп кунта килтем хуҫа. юратакан маттур та пултаруллӑ пикесем. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илсемӗр ҫак пикесене. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ туссем! Аван-и, тӑвансем! Чи малтанах эпир ҫак зала пухӑннӑ мӗнпур куракана май тупса пуҫтарӑннӑ ятпа тав тӑватпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей тата, паллах, юрату сунатпӑр сире пурне те. Паян Шупашкар хулинче Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей чӑваш пики 2022 конкурс Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа иртет. Хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен мӗн чухлӗ пике пирӗн пата килсе ҫитнӗ, пӗри тепринчен илемлӗрех, пӗри тепринчен хитререх. Чӑваш пикисем ҫапла ӗнтӗ вӗсем. Чӑваш пики вӑл хӑй тӗнче, йӑл-кулӑ унӑн питӗнче, кӗпе-тумтире яп-яка, шур хурӑн пек вӑл яштака, сар кайӑк пек хитре юрлать, шур акӑш пек шуса ташлать. Ӗҫре вӑл яланах малта, чӑваш пики чипер, чӑн та. Чӑн сӑмахсем калатӑн, Ирина. Ҫак конкурса вара кӑҫал килмешкӗн пирӗн пата питӗ нумай ҫын хапӑл тунӑ. Вӗсем Чӗмпӗр, Пенза облаҫӗсенчен, Тутарстан, Пушкӑртстан тата Чӑваш Республикисенчен, тӗрлӗ ял-хуларан, Тюмень хулинчен, Санкт-Петербург хулисенчен чипер хӗрсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне конкурс йӗркипе килӗшӳллӗн пилӗк тӗрлӗ тупӑшура кӑтартӗҫ. Пӗрремӗш конкурспа чӑваш апат-ҫимӗҫ конкурсӗпе хӗрсем килте хатӗрлесе килнӗ апат-ҫимӗҫпе паллаштарчӗҫ те ӗнтӗ. Жюри пайташӗсем, пикесем апат-ҫимӗҫе мӗнле хатӗрлени ҫинчен каласа панине хакларӗҫ. Хакларӗҫ ҫеҫ мар, тутанса курма та пултарчӗҫ. Питӗ тутлӑ пулчӗ пек туйӑнать. Ну мӗнех, чӑваш пикин хастарлӑхӗ, паттӑрлӑхӗ, ӗҫӗ, илемӗ чӑваш халӑхӗшӗн малашлӑх уҫса пырать. Унӑн туслӑхне тата хӑватне ҫирӗплетсех пырать. Тӗрӗсех калатӑн, Элтияр. Хӗвеллӗ, уйӑхлӑ тухья йӑл-йӑл ҫӳҫет хӗр пуҫӗнче. Капӑрланса, вӑййа тухса, юрлать пике вӑй пуҫӗнче. Ташлать пике пуҫа ухса, хӑватлӑ вӑй ун куҫӗнче. Хӗвеллӗ, уйӑхлӑ тухйытта хӗвӗте ҫӗклет унӑн чунӗнче. Пӗлет пике, туять пике, хӗвеллӗ кун ун умӗнче. Амаҫын кӗмӗлӗ пекех ялтӑрать тӗнче ун умӗнче. Хӗвеллӗ, уйӑхлӑ ҫутса йӑлтӑртатать хӗр пуҫӗнче. Асамлӑ, асӑмлӑ тухья хӑват чӗртет чӑвашсенче. Эпир шутланӑ тӑрӑх, сумлӑ жюрире ӗҫлекенсене паян чи пултаруллине, чи илемлине, чи ӗҫченнине суйласа илме ай-яй питӗ йывӑр пулӗ. Питӗ шанатпӑр ӗнтӗ пирӗн куракансем те пулӑшсах пырасса эсир пулӑшма хатӗр вӗт? Хатӗр-и? Апла пулсан, хаклӑ тӑвансем, Раҫҫей чӑваш пики 2022 конкурса хутшӑнакан пикесемпе паллашар-ха! Инна Алексеева, Пушкӑрт Республики. Анастасия Андреева, Шупашкар районӗ. Кристина Боброва, Шупашкар хули. Надежда Владимирова, Тӑвай районӗ. Татьяна Волкова, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Юлия Воронцова, Елчӗк районӗ. Наталья Гордеева, Йӗпреҫ районӗ. Диана Дмитриева, Пушкӑртстан Республики. Анастасия Егорова, Трак Ен. Мария Захарова, Тюмень тӑрӑхӗ. Кристина Калинина, Сӗнтӗрвӑрри хули. Муркаш районӗ. Татьяна Прокопьева, Комсомольски районӗ. Анастасия Сидорова, Елчӗк районӗ. Пелагея Терентьева, Санкт-Петербург хули. Софья Трофимова, Пушкӑртстан Республики Ӗпхӳ хули. Полина Шигерданова, Чӗмпӗр тӑрӑхӗ Чӑнлӑ районӗ. Акӑ вӗсем, акӑ вӗсем 2022 ҫулхи Раҫҫей чӑваш пики конкурса хутшӑнакан пикесем. Паллашӑр, алӑ кӗтсе илӗр, хавхалантарӑр вӗсене. Пӗри тепринчен хитререх вӗт. Нумнех, Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей чӑваш пики конкурса уҫмашкӑн вара эпир сцена ҫине сумлӑ хӑнасене йыхравласшӑн. Чӑваш наци конгресӗн президентне Валерий Леонидович Клементьева, жюри председательне Павел Николаевич Вязова тата Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутатне Юрий Александрович Зорина чӗнетпӗр. Тархасшӑн. Хисеплӗ пикесем, хисеплӗ юратнӑ кураканӑмӑр, хисеплӗ хӑнасем, килнӗ хӑнасем, ентешсем, сире пурне те ҫак паянхи уявпа Чӑваш наци конгресӗпе культура министерстви ирттерекен конкурсра хутшӑнакансене чунтан саламлатпӑр. Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе, регионсем ячӗпе, районти уйрӑмсен ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫак конкурс лайӑх иртессе шанатпӑр. Жюри пирӗн паян питӗ сумлӑ. Тӗрлӗ регионсенчен унта Челябинск, Пушкӑрт енчен, Депутатсем пур кунта пирӗн. Паллах, яланах пирӗн жюрине ӗҫлеме ҫӑмӑл пулнӑ. Мӗншӗн тесен эпир, Юрий Александрович калать, балсем тӑрӑх кӑна паратпӑр ҫапла. Питӗ ҫӑмӑл. Пурне те мӗнле хаклатпӑр, ҫавӑн пек кайран сцена ҫинче пысӑк парнесем парӑпӑр. Парнесем кӑҫал питӗ сумлӑ. Пирӗн Чӑваш наци конгресӗ кӑҫал 30 ҫул тултарать. Ӗнер эпир Аслӑ пуху ирттертӗмӗр. Кайран 30 ҫул тултарнине халалласа пирӗн мероприяти пулчӗ. Паян каҫхине пирӗн пӗрле ҫӗнтерӗве тесе ятлӑ концерт паратпӑр. Ҫак пикесене эпир ҫак концертра паян парнесем паратпӑр. Ҫӗнӗлӗх пулать паянхи кун пирӗн вӑл. Сире тепӗр хут пурне те Чӑваш наци конгресӗ 30 ҫул тултарнипе пӗрле пулнӑшӑн идея енчен, шухӑш енчен яланах пӗрле влаҫ тытӑмӗпе, чӑваш халӑхӗпе пӗрле ӗҫленӗшӗн чунтан-чӗререн саламлатӑп. Яланах пӗрле пулар, яланах ырӑ ӗҫсем туса халӑхпа пӗрле пӗр-пӗрне савӑнтарса пурӑнар. Ыр кун пултӑр, хаклӑ чӑвашсем, ыр кун пултӑр ҫакӑнта килнӗ Раҫҫей чӑваш пикисем, ыр кун пултӑр курма килнисем. Чӑнах та паян питӗ пысӑк уяв пирӗн. Чӑнах та эпир ӗнер питӗ пысӑк пуху ирттертӗмӗр. Ҫӗнӗ задачӑсем, ҫӗнӗ малла пуласлӑхсем чӑваш пуласлӑхӗ пирки калаҫрӑмӑр. Чӑнах та паян ҫак залра питӗ нумай ҫамрӑксем. Пире те питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхи, чӑваш Йӑлисем малалли ҫамрӑксенчен килеҫ. Малалла пурнӑҫ ҫамрӑксенчен килеҫ. Ҫавӑнпа та пурне те сире тав сӑмахӗсем каласшӑн. Кунта килнӗшӗн, чӑваш чӗлхине малалла аталанма пулӑшнӑшӑн. Паян пӑхатӑп та питӗ нумай лайӑх, маттур. Пӗрмӗш конкурсрах куртӑм маттур, апат-ҫимӗҫ пӗҫерсе килнӗ. Савӑнтарать ку пире. Тутанса пӑхатпӑр та кашни ҫул тутланса пырать пирӗн апатсем. Ҫавӑнпа та пирӗн паян жюрин питӗ йывӑр пулать ҫакӑн пек Раҫҫей пикисен хитре пикисен хушшинче самый-самый хитре чӑваш Раҫҫей чӑваш пикине В общем, эпир питӗ тӑрӑшатпӑр, питӗ тӑрӑшатпӑр. Пирӗн жюри тӑрӑшать ҫакӑнта чӑн чӑваш Раҫҫей пикине суйласа илмешкӗн. Пурне те тавтапуҫ. Пӗр кун хисеплӗ те хастар та хӑватлӑ чӑвашсем! Пӗр кун чиперккесем илемлӗ те ой, куҫсем вара чупаҫ вара пек. Хастар чӑваш пикисем, куракансем! Эпӗ сире Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗн ячӗпе ҫак ӗнтӗ вуниккӗмӗш конкурс Чӑваш пики конкурсӗпе саламлатӑп. Пурне те ҫирӗп сывлӑх, телей, юрату, ӑнӑҫу сунатӑп. Чӑнах та конкурс пирӗн кашни ҫул пысӑкланса пырать. Пӗлтерӗшӗ кашни ҫул пирӗн ӳссе пырать. Кунта хутшӑнас текенсем шучӗ нумайланса пыраҫҫӗ. Умлӑ, сумлӑ конкурс тесе шутлатӑп кӑна. Мӗншӗн тесен кунта Пӗтӗм Раҫҫейри чӑваш чи хитре хӗрсем кунта килеҫҫӗ ҫак конкурса хутшӑнма. Тӗрӗс-и? Ҫавӑнпа та ӗнтӗ Валерий Леонидович каларӗ, кунта пирӗн жюрин питӗ йывӑр кунта ӗҫлеме. Кунта пӗр-пӗринчен лайӑхрах хӗрсем кунта. Апат-ҫимӗҫ те кунта питӗ тутлӑ пулчӗ, сӑри те кӑпӑклӑ та, Павел Николаевич. Ҫавӑнпа та эпир кашни ҫул жюринче ларатпӑр, питӗ объективлӑ тесе калатпӑр. Унта кулянмалли ҫук, юлташсем. Эпир хӑйсен ҫак конкурса хутшӑнакансем хӑйсене мӗнле кӑтартма пултараҫҫӗ, ҫавӑн пек балсем лартатпӑр. Тавтапуҫ сире. Жюри пайташӗсене ӑнӑҫу сунатпӑр, тепӗр хут тав тӑватпӑр та пӗрле чипер пикесемпе сӑн ӳкерттерме ыйтатпӑр. Куракансем тӑвӑлнӑшӑн алӑ ҫупнӑ самантра. Тархасшӑн ҫывӑхарах кӑштах, маларах кӑштах тухса илемлӗ сӑн ӳкерчӗк тума ыйтатпӑр. Алӑ ҫупма манмастпӑр хаклӑ кураканӑмӑрсем. Пӗр-пӗрин патне ҫывӑхрах тӑрсассӑн питӗ илемлӗ сӑн ӳкерчӗк пулса тухать. Йӑл кулатпӑр, йӑл кулатпӑр! Куракансем, хавхалантарӑр хӑвӑр пикесене! Пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр! Валерий Леонидович, Павел Николаевич, Юрий Александрович тархасшӑн сире эпир залра вырӑн йышӑнма ыйтатпӑр. Раҫҫей чӑваш пики 2022 конкурса хутшӑнакан пикесене вара ӑнӑҫусем сунса ирӗк парсамӑр сире жюри пайташӗсемпе паллаштармашкӑн. Пурте ӑнлантӑр жюри председателӗ Вязов Павел Николаевич, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ. Жюри пайташӗсем вара ҫакӑн пек. Юрий Александрович Зорин, Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗ, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ. Муллин Алексей Васильевич, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн советникӗ. Яковлев Владимир Матвеевич, Пушкӑртстан Республикинчи Пелепей районӗнчи чӑвашсен наципе культура автономийӗн ертӳҫи. Иванов Геннадий Николаевич, наци конгресӗн президенчӗн Челябинск тӑрӑхӗнчи полномочный представителӗ. Елена Римовна Садыкова, ҫамрӑксен хастар пӗрлешӗвӗн пайташӗ. Оксана Игоревна Ситриванова, Тутарстан Республикинчи чӑвашсен наципе культура автономийӗн пайташӗ. Мӗнех, жюри пайташӗсемпе паллашрӑмӑр. Паян сирӗн умра питӗ пысӑк яваплӑх. Эпир сире шанатпӑр, пикесем сире шанаҫҫӗ тата паллах куракансем. Хаклӑ куракансем, чипер пикесене алӑ ҫупса тепӗр хут хавхалантаратпӑр та вӗсене тепӗр конкурса хӑйсемпе паллаштарасси конкурса хатӗрленме ӑнӑҫу сунса ӑсатса яратпӑр. Хисеплӗ туссем, эсир асӑрхарӑр ӗнтӗ, чӑваш пикисен пултарулӑхне паянхи конкурсра хаклама жюри пайташӗсене ытларах арҫынсене суйланӑ. Апла пулсан хӗрсене саламлама та сцена ҫине чӑвашӑн пултаруллӑ та хастар каччине чӗнетпӗр. Юрӑ саламӗпе сирӗн умра Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Стас Владимиров. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Шап-шурӑ шувӑрлӑ пике, Май ҫук ытла та чиперкке, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран. Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Шап-шур чечек ун аллинче, Чӗрине ҫук пӳрни ҫинче. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана вӑратасчӗ. Ман пӗлесчӗ ыйтса, сан мӗнле-ши яту? Сан мӗнле-ши яту? Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Стас Владимиров. Тавтапуҫ эпӗ кашни чӑваш пикине ӑнӑҫу тата ҫӗнтерӳ суннӑ пулӑттӑм. Тавтапуҫ. Ну мӗнех, пултарулӑх номерӗпе паллашрӑмӑр, илемлӗ юрӑпа савӑнтӑмӑр, халӗ вара пирӗн чи интересли тытӑнать. Халӗ чӑваш пикисемпе ҫывӑхрах паллашмашкӑн вӑхӑт ҫитрӗ. Апла пулсассӑн пирӗн виҫҫӗмӗш тупӑшу хӑйсемпе паллаштарасси. Тархасшӑн, пикесем! Сирӗн умра вара пӗрремӗш номерлӗ пике Пушкӑрт Республикинчен килсе ҫитнӗ Инна Алексеева кӗтсе илӗр. Тӑвӑлӑн, тӑвӑлӑн алӑ ҫупса. Ырӑ кун пултӑр пурне те, юратнӑ юлташсем, жюри тата курма килнӗ хаклӑ хӑнасем. Эпӗ, Инна Алексеева, Пушкӑрт Республикине кӗрекен Пишпӳлек районӗнчи Пӑслӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн ҫемье пӗчӗк мар. Мансӑр пуҫне тата йӑмӑкпа икӗ шӑллӑм пур. Ҫавӑнпа та эпӗ мӗн пӗчӗкренех аттепе аннене пулӑшма тӑрӑшнӑ. Пирӗн ҫемьере юратупа туслӑх хуҫаланать. Шкул вӑхӑтӗнче эпӗ волейбол тата баскетбол вылянӑ. Аслӑ классене куҫсан ташӑ-юрӑ чуна ҫывӑх пулни виҫ тӳпе ҫӑлтӑрӗсем тата ҫӑлкуҫ ансамбльсене ҫӳреме пуҫланӑ. Ҫак самантсене экран ҫинче пӑхма пултарапӑр. Халӗ эпӗ Ӗпхӳри ӑслӑлӑхпа технологи университечӗн Ҫтерлӗ филиалӗн Пушкӑрт тата Тӗрӗк факультетӗнче чӑваш тата акӑлчан уйрӑмӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренетӗп. Вӗренӳ енчен питӗ пултаратӑп. Тата университетра, хулара иртекен тӗрлӗ мероприятисенче хастар хутшӑнатӑп. Манӑн чи ҫутӑ ӗмӗт, ӑслӑ пӗлӳ илсе вӗрентӳҫӗ пулса ӗҫлесси. Мӗншӗн тесен эпӗ ачасене питӗ юрататӑп тата пулас ӑрӑва тӗрӗс пӑхса ҫитӗнтересси чи малтанах тӑван чӗлхе чысӗнчен, хисепӗнчен килет. Мана итленӗшӗн пурне те тав. Сирӗн умра Инна Алексеева пулчӗ. Эпир вара Анастасия Андреевӑна кӗттеретпӗр Шупашкар районӗ. Эпӗ Андреева Анастасия Владимировна ҫав тери хитре вырӑнта, анлӑ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Атӑлъял ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн чухлӗ писатель, художник Атӑл ҫинчен сӑвӑ-юрӑ туллин ҫутатса парать. Эпӗ ҫав тери хисеплӗ вырӑнта пурӑннӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн 2020 ҫулта эпӗ Никольский ячӗллӗ хисепленекен колледжра педагогика уйрӑмне вӗренме кӗтӗм. Воспитатель специальностьне алла илесшӗн. Унсӑр пуҫне куҫӑмлӑ майпа кӗҫӗн классен учительне вӗренетӗп. Эпӗ ташӑ кружокӗсене ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа районти конкурссене хутшӑннӑ. Эпӗ ытларах халӑх ташӑсене кӑмӑллатӑп. Халӗ те республикӑра иртекен тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнатӑп. Нумай хисеп хучӗсене тивӗҫ пултӑм. Эпӗ Раҫҫей пики 2022 конкурсра Шупашкар районне чысне хӳтӗленӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Тавтапуҫ! Анастасия Андреева пулчӗ сирӗн умра Шупашкар районӗн пики. Виҫҫӗмӗш номерлӗ пикене кӗтсе илер Кристина Боброва, Шупашкар хули. Мухтав сана, юратнӑ Чӑваш Енӗм, Яту та сан чӗлхемӗр те хӑватлӑ. Хӑмла пахчи, юманлӑх та ӗҫченлӗх Эс юрӑ-кӗвӗпе, пин тӗрӗпе ҫунатлӑ. Аваллӑхри тӗрӗсенче асамлӑх, вӑл халӑхсен ҫыхӑнӑвне упрать. Чӑваш ҫӗршывӗ пурӑнать пулсассӑн Раҫҫейӗм те пуласлӑха утать. Кристина, тесе чӗнет мана тӑван. Тус-юлташ, юратнӑ халӑх. Кристина, асамлӑх тӗнчин килнӗ пулӗ эсӗ, теҫҫӗ мана тепӗр чухне. Чӑнах та, кунсерен эпӗ ӑнланса пыратӑп. Эпӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче, асамлӑ ҫӗр ҫинче пурӑнатӑп. Эпӗ Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче шкул ҫулне ҫитменнисен тата коррекци педагогикипе психологи факультетӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренетӗп. Студентсен активӗнче тӑратӑп, ӳсӗмлӗ стипенди илетӗп, Илемпи халӑх ташӑ ушкӑнне ҫӳретӗп. Хам чӑваш пулнишӗн мухтанатӑп та савӑнатӑп. Хамӑрӑн чӑваш культурине, историне упраса хӑварас тесе пурӑнатӑп, чӑваш ташшине ҫӗр шайне ҫитерес тесе ӗмӗтленетӗп. Эпир, чӑвашсем, ҫав тери пуян та пултаруллӑ халӑх. Ҫавӑнпа та ҫак пултарулӑха упраса хӑварар! Тавтапуҫ, тавтапуҫ сӑмахӗ калатпӑр Кристина Бобрована. Халӗ вара сцена ҫине йыхравлатпӑр Тӑвай тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ пултаруллӑ пикене Надежда Владимирова. Врачи, эп пуласлӑх калчи. Хам ҫуралнӑ ялта ҫитӗнеп савӑнса. Кайӑксен сассипе ир-ирех вӑранса шӑнкӑр шыв хӗррине эп утатӑп хире. Хам юратнӑ чӗлхе яланах чӗрере. Ҫутӑ-ҫутӑ тӗнче, вӑл пуриншӗн пӗрре. Ҫак илемлӗ ҫӗрте пурӑнма тӳр килнишӗн тайма пуҫ тӗнчене. Ун илемлӗ парнишӗн. Ҫурла уйӑх вӗҫӗнче Пуянкасси ялӗнче килнӗ те ҫут тӗнчене хӗрлӗ ҫӳҫлӗ пукане. Савӑнтарнӑ амӑшне, кӑмӑлланӑ ашшӗне Тус-юлташ пӗлӗшпеле вӑл пулать ялан пӗрле. Ялти шкула пӗтерсен, хӗр пулса илемленсен Шупашкара ҫул тытать, журналист пулма шутлать. Алӑк уҫрӗ аслӑ шкул, ӑс пухма телейлӗ ҫул. Иккӗмӗш курса ҫитет, ҫӗннине нумай пӗлет. Каҫсерен театрта вӑй хурать халь хӗрача, тӗп роле вӑл калӑплать. Пӗтӗм чунтан тӑрӑшать. Савӑк кӑмӑл пулнипе, ташлама юратнипе чӑваш ташшисем ташлать, ҫынсене савӑнтарать. Кӑмӑл-туйӑм туртнипе шӑрантарать юррине, ҫамрӑк чунӗ ыйтнипе туслашать спорт вӑййипе. Пурнӑҫ таппипе пӗрле пур ҫӗре те ҫитмелле, шанчӑк ятлӑ пулнипе ыррине ҫеҫ кӗтмелле. Пӗлетӗр-и вӑл камне, кам хӗрачи иккенне? Ку юмахӗ ман ҫинчен, тӑвай енчи пикерен. Анне панӑ чӗлхепе, атте панӑ пилӗпе ҫут тӗнчере пурӑнатӑп, чӑвашлӑхпа мухтанатӑп. Эх, чунӑмҫӑм ман ҫунать, юратупа юратать, хамӑн ҫинчен пӗтерме ташлам чӑваш ташшине. Надежда Владимирова пулчӗ тин кӑна тӑвай тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ пике. Халӗ вара эпир сцена ҫине Татьяна Волковӑна йыхравлатпӑр. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ пултаруллӑ пике тӑвалана ҫупса кӗтсе илӗр. Эп ҫуралнӑ Шуршӑлта, килтӗм шур Шупашкара. Чӑваш пики конкурсне ӑсталӑха кӑтартма. Калаҫатӑп чӑвашла хамӑн анне чӗлхипе. Ҫивӗч те хастар пулма пулӑшать мана атте. Эп иккен ҫуралсанах юрламашкӑн пӗлнӗ тет. Кӑшт утма пуҫласанах ташлама вӗреннӗ тет. Вӗренетӗп тӑрӑшса ӑс-тӑна ҫирӗплетме, хамӑн тавракурӑма кунран-кунах ӳстерме. Эпӗ маттур хӗрача, яланах малти ретре, шикленессӗм ҫук пачах, эпӗ хатӗр ҫӗнтерме. Ак паян та йӑл кулса ӑмӑртӑва тухатӑп, кая юлас мар тесе пӗтӗм вӑя хуратӑп. Тавтапуҫ. Эпир вара малалла каятпӑр улттӑмӗш номерлӗ пикепе паллашар. Юлия Воронцова, Елчӗк районӗ. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ куракансем тата пултарулӑха хаклакан пайташӗсем. Эпӗ Юлия Воронцова, 18 ҫулта. Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче ҫуралнӑшӗн питӗ мӑнаҫланатӑп. Кунран-кун хитреленсе те тӗрекленсе пыракан района нумаях пулмасть 95 ҫул. Патреккел халӑх хорӗ 100 ҫул тултарчӗҫ. Тӑван Патреккел шкулӗнче тӑхӑр класс, унтан Елчӗкри вӑтам шкулта шкула хӗрлӗ аттестатпа пӗтернӗ хыҫҫӑн. Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ патшалӑх педагогика университетӗнче пӗлӗве малалла тӑсатӑп. Ташлама-юрлама ялти клуба ҫӳренӗ. Ача чухне юн вӗресе тӑмасть-и? Эпӗ тӗрлӗ предмет олимпиади конкурс ҫӗнтерӳҫи. Сӑвӑ ҫырас кӑмӑл-туйӑм та пысӑк. Василий Эктел премийӗн лауреачӗ. Эксельсиор тата ытти сӑвӑ ҫырас конкурс ҫӗнтерӳҫи, волонтер, Юнарми тата Раҫҫейри ҫамрӑксен союзӗ юхӑмӗн хастарӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн 2021 ҫулхи стипендиачӗ, Раҫҫей шайӗнчи Ҫулталӑк вӗренекенӗ конкурс, конкурса хутшӑнма та тӳр килчӗ. Спорт маншӑн пурнӑҫри тӗллев. Паянхи конкурса хутшӑнма та кӑмӑл турӑм. Пӗрле тупӑшакансене ӑнӑҫу сунатӑп. Тавтапуҫ. Юлия Воронцова пулчӗ сирӗн умра. Эпир ҫиччӗмӗш номерле пикене кӗтсе Йӗпреҫ районӗнчен ҫитнӗ Наталья Гордеева. Инҫе ҫула ҫывӑх туса килтӗм хавас кӑмӑлпа. Хӑйса эп тухрӑм сирӗн умма, кӗтсе илсемӗрччӗ мана. Салам сире, пур тӑвансем, хӗр-тантӑшсем, тус-юлташсем! Тавах сире, ыр ҫыннӑмсем, сире савса тапать чӗрем. Эпӗ Натали Гордеева. Ҫут кӳлӗсемлӗ, сӗм вӑрмансемлӗ хӑнасен яланах тарават Йӗпреҫ Ен тӑрӑхӗнчи Кӗлӗмкасси салинчен ҫитрӗм эпӗ васкаса хутшӑнмашкӑн конкурса. Халь вара пӗр виҫ сӑмах хам ҫинчен пӗлтерем хамах. Аслӑ шкулта вӗренетӗп, журналист пуласчӗ тетӗп. Вӗренетӗп тӑрӑшса, пӗтӗм вӑй-хала парса. Юратасса ухӑта спорт вӑййисенче малта. Ҫулпа ҫамрӑк пулнӑ май тус-юлташсем ман нумай. Чун киленӗҫӗ ман пур, тавралӑха сӑнаса, ҫут ҫанталӑка савса. Сӑнӳкерчӗксем тӑвап, портретсем те ӑсталап. Тӗрлӗ конкурс-куравра пысӑк хак параҫ мана. Вӑй-хал тапса тӑнӑран утсан мар, вӗҫсе ҫӳреп, пур ҫӗре те ӗлкӗреп. Ватта вӗтте хисеплетӗп, тӗрӗсмарлӑха питлетӗп. Пулӑшу ыйтакана ялан хатӗр пулӑшма. Савнӑ Чӑваш Енӗме чун-чӗререн юратап, чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхеме упрама чӗнсе калам. Ан тиркесем чӗлхемӗре, ан хӑй ӑна начар теме. Унпа сана аннӳ ӳстернӗ, юрла-юрла хуллен сиктернӗ. Упрар тӑван чӗлхемӗре, чун-чӗрери хӗлхемӗре. Унпа эпир ялан ҫӗнтернӗ, ҫӗршыв ятне ҫӳле ҫӗкленӗ. Тайма пуҫ, Наталья. Халӗ вара эпир саккӑрмӗш номерлӗ пикене йыхравлатпӑр сцена ҫине. Диана Дмитриева, Пушкӑртстан Республикинчен. Хаваслӑрах, хаваслӑрах. Юратса хунӑ ятӑм Диана, хушаматӑм Дмитриева. Ҫуралнӑ эп Пушкӑртстанра, Авӑркас тӑрӑхӗнчи Нугазак ялӗнче, Лӑштра вӑрман ял ҫумӗнче, Кемел кӳлли ун хӗрринче. Хӗвел шевли урамсенче Епле илемлӗ-ҫке тӗнче! Пысӑк ҫемье манӑн килте, атте, анне, пиллӗк шӑллӑм. Тата йӑмӑкӑм пур ман, чи асли вара эпе. Халь вӗренеп институтра, юрлап, ташлап ҫак вӑхӑтра. Чӑвашлӑха ӑша хывса пурӑнасчӗ ман малашлӑхра. Тав сире илтнишӗн. Тавтапуҫ, Диана. Эпир вара сцена ҫине йыхравлатпӑр Трак енрен килсе ҫитнӗ пикене Анастасия Егорова тархасшӑн. Ман килес, пурне те ырӑ кун пултӑр. Мана Анастасия тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Трак ен тӑрӑхӗнчи Чатукасси ялӗнче пултаруллӑ та туслӑ Егоровсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Хамӑн ҫемьене эпӗ питӗ хытӑ юрататӑп. Атте Виталий ялти фельдшер пунктӗнче заведующинче вӑй хурать. Анне Галина Красноармейски муниципаллӑ округӗн администрацийӗнче специалист пулса ӗҫлет. Пичче Данила спортпа питӗ туслӑ. Вӑл спорт мастерӗн кандидачӗ. Йӑмӑк Агния Красноармейски шкулӗнче кадетсен класӗнче вӗренет. Эпӗ вара Ҫӗнӗ Шупашкарти технологипе управлени академийӗнчи фармацевт уйрӑмӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренетӗп. Академин обществӑллӑ ӗҫсене хастар хутшӑнатӑп. Волонтерсен ушкӑнӗнче тӑратӑп. Спорт вӑййисене те питӗ юрататӑп. Ытларах йӗлтӗр спортне кӑмӑллатӑп. Тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнатӑп. Тата мӗн пӗчӗкрен юрлама, ташлама, юрӑ-кӗвӗ кӗвӗлеме юрататӑп. Пушӑ вӑхӑтра гитарӑпа вылятӑп, юрӑ-кӗвӗ итлеме юрататӑп. Хама ҫуратса ӳстернӗшӗн, юратса пӑхнӑшӑн чӑваш чӗлхи, чӑваш чунӗ, чӑваш сӑпайлӑхӗпе чӑваш кӑмӑлӗ парнеленӗшӗн аттепе аннене чун-чӗререн тав тӑватӑп. Мана куллен вӗрентсе пынӑшӑн, ӑс-хакӑла ҫивӗчлетсе пыма пулӑшнӑшӑн чун-чӗререн вӗрентекенсене хисеплесе тав тӑватӑп. Сире вара, хисеплӗ тус-тантӑшсем, тус-тӑванӑмсем, эпӗ сунатӑп ҫепӗҫ сывлӑх, телей, ырӑ кӑмӑл сунатӑп. Тавтапуҫ! Анастасия Егорова пулчӗ. Халӗ вара сцена ҫине йыхравлатпӑр Захарова Марийӑна, Тюмень тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ пике. Сирӗн умра салампа вуннӑмӗш номерле участница Захарова Мария. Эпӗ Раҫҫейри чаплӑ хуларан Тюменьрен килнӗ. Эпӗ ҫак хулара пурӑннишӗн хӑлаҫланатӑп. Ҫын ӑҫта пурӑнать, унта ӑна килӗшет пулсан, пурте лайӑх ӑнса пырать. Ахальтен каламан манӑн кил, манӑн кермен. Эпӗ Тюменьрен аякра. мар, Чӑваш Елӗнче, Канашра ӳснӗ. Пирӗн килте яланах хаваслӑ та шавла. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫемье пысӑк. Пичче Дима мана сыхлакан. Аппасем Ольгӑпа Лена мана пурнӑҫра ертсе пыракансем, ӑс-тӑн паракансем, юлташсем. Мӗншӗн тесен эпӗ чӑн кӗҫҫӗнни. Вӗсен пурин те халь пысӑк ҫемьесем. Эпӗ те малашне шанатӑп манӑн пысӑк ҫемье пуласса. Анне никамран та ытларах мана ӑнланать, пулӑшать, вӗрентет. Атте яланах манпа мухтаннӑ. Ачаранах калатчӗ чӑн-чӑн чӑваш пики тесе. Питӗ салхуллӑ вӑл халь пирӗнпе ҫукки. Эпӗ паян ҫак сцена ҫинче вӑл мана пулӑшса, вӗрентсе пынипе тӑратӑп. Хам паянхи кун ҫак сцена ҫинче тӑнине сана халаллатӑп. Атте мана чӑваш чӗлхине, йӑла-йӗркене, шӑхличпа выляма вӗрентнӗ. Тюменьте чӑваш ассоциацие йӗркелесен йӑлта та тантӑш пухӑннӑ. Унта манӑн атте тӳрех ушкӑнлӑ. Ялти шкулта чӑваш краеведени музее уҫнӑ ҫӗрте пулӑшса тӑнӑ. Манӑн ачалах та пӗрремӗш класранах сцена ҫинче иртнӗ. Пӗрремӗш концертсем Тантӑш ансамбльпе ҫыхӑннӑ. Эпир чӑвашла сӑвӑсем каланӑ, юрӑсем те юрланӑ, шӑхличпа выляма, выляма вӗреннӗ. 2016 ҫулта манӑн ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Эпӗ Тюмень облаҫӗнчи Чӑваш пики конкурсӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Ун хыҫҫӑн манӑн пурнӑҫ улшӑнчӗ. Эпӗ Тюмень облаҫӗнчи йӗркеленӗ чӑваш уявӗсенче Ҫӑлтӑрсем ансамбль яланах хутшӑннӑ. Эпӗ Ҫӗпӗрте ҫуралнӑ пулсан тӑман йӗри-тавра Извините. Пулсан та ман йӗри-тавра яланах чӑваш чӗлхи. Пирӗн ҫемьере пурте строительсем. 2021 ҫулта строительный институт пӗтӗм. Халӗ эпӗ Тюменьте Мостострой 11 компанийӗнче ӗҫлетӗп. Эпир пӗтӗм Раҫҫейӗпех пысӑк кӗперсем хыватпӑр. Мирлӗ професси илнипе савӑнатӑп. Мана пурнӑҫра пурте интереслӗ, хама малашне те аталантаратӑп. Нумай пӗлме тӑрӑшатӑп. Пандеми пулнӑ вӑхӑтра эпӗ ваттисене пулӑшнӑ. Тӑван ассоциацине мобилизаци вӑхӑтӗнче гуманитарлӑ пулӑшу ӗҫне хутшӑнтӑм. Пӗтӗм тӗнчере мир пултӑр. Сирӗн Тюмень тӑрӑхӗнче ҫитнӗ Мария Захарова пулчӗ. Эпӗ чӑваш хӗрӗ. Ман чӗрере чӑваш юнӗ тапнӑшӑн мухтанатӑп. Пирӗн питӗ хитре чӗлхе, пуян культура. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн традицине упратпӑр. Хамӑрӑн чӑвашлӑха ҫӳле ҫӗклетпӗр. Тавтапуҫ! Маттур, Мария, тавах сана. Вуннӑмӗш номерлӗ пике сирӗн умра Кристина Калинина Сӗнтӗрвӑрри хулинчен. Шел пулин те, манӑн несӗлсем ман асаттесем ҫинчен ҫырса хӑварнӑ ал ҫырӑвӗсем упранса юлман. Ӑру йывӑҫҫи ҫирӗп тымарлӑ та мӑнаҫлӑ туратсем пулнах тесе шутлатӑп. Пирӗн вӗсене пӗлсе сума суса тӑмалла. Вӗсен умӗнче пуҫ таймалла. Несӗл йывӑҫҫин ешӗл турачӗсем ҫине асатте-асанне, атте-аннен, пур тӑвансен ячӗсене юратса ҫыратӑп, пысӑк тивӗҫпе упрама тӑрӑшатӑп. Несӗл йывӑҫҫи ҫинче хуҫӑк турат ан пултӑрччӗ. Ӑруран ӑрӑва хамӑрӑн ҫемье историне, йӑла-йӗркене малалла аталантарса. пырас тесе ӑнтӑлатпӑр. Пирӗн пулас ӑрусем иртнине пӗлсе тӑччӑр, асатте-асаннесем умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫлаччӑр, ҫемьене, халӑха, ҫӗршыва хисеплеччӗр. Манӑн ҫемье историйӗ вӑл пирӗн ҫӗршыв историйӗ. Ӑна пӗлни пире ҫӗр ҫинче ҫирӗп тӑма, пурнӑҫра сулӑмлӑ утӑмсемпе малалла хӑюллӑн утма, пуласлӑха шанма вӑй-хал парать. Ҫак шанчӑк мана сцена ҫине илсе ҫитерчӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче илемлӗ Туппай Ӗсмӗл ялӗнче Володьӑпа Елена ҫемйинче ҫуралнӑ эп, Кристина хӗр пӗрчи. Ҫуралнӑ эп маттур, ӳсрӗм правур, атте-анне ачашлӑхне эрем пур, ватсем сума сумалӑх тӑнӑм пур, яшсем вӗчӗрхенмелӗх сӑнӑм пур. Чӑваш йӑли-йӗрки, ташши-юрри илӗртрӗ ачаран. Вара юри эп кайрӑм юрӑ-ташӑ кружокне, чуна парса тимлерӗм сӑмахне. Анне вӗрентрӗ тутлӑ пӗҫерме, килти тирпейлӗхе тытса тӑма пире. Пур кӑмӑлтан чӑваш апачӗпе сӑйлатӑп халь эп тус-тӑвансене. Атте тума пӗлмен ӗҫ ҫук вара. Пире вӑл шӑллӑмпа парать канаш. Ӗҫре тупнӑ нухрат пин хут паха. Ҫакна манма хушмасть вӑл нихӑҫан. Вӗрентӗм яланах чуна парса, мерчен пек пухрӑм эпӗ ӑс-тӑна. Малтан шкулта, унтан ЧПУра физикӑна алла эп илтӗм тӑрӑшса. Малашлӑха ҫирӗп шанса тӑрса ҫӗн технологисем кӗреҫҫӗ пурнӑҫа. Ҫӑмӑллатасчӗ халӑх пурнӑҫне, ӗмӗтӗмсем чӗнеҫҫӗ веҫ ҫӗнме. Телейлӗ пултӑрччӗ ялан ман тус-тӑван, ҫӗршывӑм пултӑр ирӗклӗ, пуян. Пуласчӗ туслӑ халӑхсем ялан, пӗрлӗхре вӑй тесе чӑваш ялан калать. Кристина Калинина, Сӗнтӗрвӑрри хули. Халӗ вара сцена ҫине Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Алия Карусевӑна йыхравлатпӑр. Тархасшӑн, Алия! Ырӑ кун, хисеплӗ жюри! Курма килнӗ хӑнасем, хаклӑ тусӑмсем! Йышӑнса илсемӗр Тутарстанран хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам! Эпӗ Алия Карусева, Тутарстан чӑваш пики. 2021 ҫулта республика шайӗнчи конкурсра ҫӗнтерсе Раҫҫей конкурсне килме тивӗҫрӗм. Тӑван кӗтесӗм ман Ҫӗпрел, ҫуралнӑ чи хитре ялта Алешкин Саплӑк теҫ ӑна. Ҫӗпрел районӗ пит хитре, пуян вӑл тулӑх ҫӗрсемпе. Хура тӑпри-ҫке Парижра паян кунччен те упранать. Тӗнчери чаплӑ эталон. Ҫак пархатарлӑ ҫӗр ҫинче ҫуралнӑ паллӑ поэтсем Ларионов, Казаков, Валентина Тарават, ташӑ ӑсти музыкантов, Дементьев Петр генерал. Шучӗ ҫук ҫак маттурсен. Мӑнаҫланатӑп ял-йышпа, хам ҫуралнӑ ҫӗршывпа. Тӗрлӗ халӑх ал тытса пурӑнатпӑр туслӑхра. Саплӑ хитре ялӗнче шкул пӗтертӗм медальпе, кӗмӗл мар, ылтӑннипе. Шурӑ-шурӑ Шупашкар илӗртет илемӗпе. Часах ҫитрӗ ыр хыпар. Кӗнӗ иккен вӗренме Иван Яковлев ячӗпелен ҫӳрекен аслӑ шкула. Вӗренетӗп пиллӗкпе, истори факультетӗнче, экономика уйрӑмӗнче. Ҫитӗнӳ нумай тӑватӑп, конкурссене те хутшӑнатӑп. Пӗрремӗшсен хушшинче чи илӗртӳллӗ номинаци ҫӗнсе илтӗм. Пултаратӑп! Пулчӗ пӗрлӗх фестивалӗ халӑхсенӗн хушшинче. Чӑвашлӑха юратса, йӑла-йӗрке кӑтартса тӗлӗнтертӗм халӑха. Шӑрҫалама статьясем юрататӑп ачаран. Конференцире ҫӗнтертӗм, наукӑна та парӑнтартӑм. Молгород реформӑра алла илтӗм савӑнса делегаци кубокне. Мӗнпур ҫитӗнӗвӗсемшӗн. Тав тӑвап тӑвансене, юратнӑ атте-аннене, мӗнпур тус-юлташсене. Пӗрлӗхре ҫеҫ пирӗн вӑй, пур енчен те пултаратпӑр. Тӑнӑҫлӑхпа юрату пулччӑр хуҫа тӗнчере. Пултӑр тӳпе янкӑр уҫӑ, ӑмӑр пӗлӗтсем ҫухалччӑр. Ӑшӑ кӑмӑлтан пурне те ырлӑх-сывлӑх эп сунатӑп. Эпир сӑрӑҫне виҫҫӗмӗш номерлӗ пикенӗҫне Ксения Кириллова, Канаш районӗ. Ырӑ кун, хаклӑ та хисеплӗ хӑнасем! Эпӗ ҫӗрчӗмӗрӗн пӗр асамлӑ кӗтесӗнче, Канаш районӗнче, вӑрман ҫумӗнче вырнаҫнӑ Карӑклӑ ялӗнче Кирилловсен пысӑк ҫемйинче ҫуралнӑ. Аттепе анне мана илемлӗ ят парса пӗтӗм чун ӑшшине парнелесе ӳстернӗ. Ксения тесе чӗнӗҫ мана тӑванӑм, тус-юлташ. Шкулта вӗреннӗ чухне юрлама, ташлама тата спортпа туслӑ пулнӑ. Ытларах вара аттепе анне спортпа туслӑ пулнӑран та пулӗ спорта кӑмӑлланӑ. Ҫавӑнпа саккӑрмӗш класс хыҫҫӑн Шупашкарти Олимп резервӗн училищине вӗренме кӗтӗм. Пилӗк ҫул хушши тренер ӑсталӑхне тӑрӑшса вӗрентӗм. Алла хӗрлӗ диплом илсе ҫӗнӗ профессие вӗренме шут тытрӑм. Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫынсене пулӑшакан профессие суйларӑм. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин уйрӑмӗнче ӑс пухрӑм. Ҫакӑнтах ӗҫпе пӗрле вӗренӳне те ҫыхӑнтартӑм. Тӑватӑ ҫул хушши управлени кафедринче ӗҫлерӗм. Тата студентсемпе пӗрле университет ятне чысласа тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнтӑм. Вӗренӳ ҫулӗсем питӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетне хӗрлӗ дипломпа вӗренсе пӗтертӗм. Чи лайӑх вӗренсе пӗтерекен ята илме тивӗҫ пултӑм. Эпӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче чи илемлӗ чӗлхепе калаҫса пурӑнатӑп. Хамӑн пӗчӗк ӗмӗте пурнӑҫласа тренер пулса ӗҫлетӗп. Ҫынсене ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма пулӑшатӑп. Эпӗ чӑваш пулнипе мухтанатӑп та савӑнатӑп. Тавтапуҫ. Маттур, Ксения, вунтӑваттӑмӗш номерлӗ пикене кӗтсе илер. Алена Кутузова, Пенза тӑрӑхӗ, Ҫӑрттанлӑ районӗ. Ырӑ кун пултӑр. Эпӗ Кутузова Алена Пенза хулинчи медколледжра тӑваттӑмӗш курсра вӗренетӗп. Манӑн медсестра профессийӗ пулать. Эпӗ Пенза облаҫӗнчи Ҫыртала районӗнчи Пикмӑрсаль ялӗнчен. Вӑл чӑн-чӑн чӑваш ялӗ. Пирӗн Пикмӑрсаль ялӗнче шурӑ ҫыран та пур. Асанне каланӑ тӑрӑх унта пӗтӗм чӑваш халӑхӗ кӗл тума ҫӳренӗ. Пикмӑрсаль ялӗнче ман пурнӑҫ пуҫланчӗ, пирӗн ӑру кунта пурӑнать. Тӑван турат никӗсленсе Кутуз ятне чечекленет. Эпир хӑмӑр ӑрӑва ҫичӗ сыпӑка ҫити генеалоги йывӑҫӗ турӑмӑр. Вӑл калать, хӑвӑн ятна, хӑвӑн халӑхна хисеплӗ. Кутӑссен йӑхӗ пыл хурчӗсене ик ҫур ҫул ытла ӗрчетет ӗнтӗ. Эпӗ хама питӗ телейлӗ шутлатӑп. Мӗншӗн тесен Манӑн ҫумра лайӑх туссем, лайӑх педагогсем пурч. Манӑн кунта нихҫан та кичем пулман. Эпӗ фортепианопа, гитара тата вокал класне музыка шкулӗнче пӗтертӗм. Эпӗ яланах конкурссенче, концертсенче юрлатӑп. Вӑл мана нумай вӑй пурнӑҫра парать. Килте эпир чӑвашла калаҫатпӑр. Пирӗн чӑваш йӑли-йӗркисене тытса пыратпӑр, асаттесен ятне хисеплетпӗр. Аттепе иксӗмӗр килте чӑваш музейне йӗркелерӗмӗр. Унта вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи ҫемье сӑпки те пур. Чӑн-чӑн пуянлӑха эпир хамӑр арчара упратпӑр. Унта мӑн асаннесенчен юлнӑ наци костюмӗсем, ҫур ҫулхи хушпу та пур. Тата эпир хурӑн хуппинчен туйсӑхсем чӑваш орнаментне ӳкерсе хатӗрлетпӗр. Эпир тетепе иксӗмӗр ку ҫемьери ӗҫе малалла тӑсатпӑр. Хӑмӑр сӑн-пите ҫухатмалла мар, урӑхла каласан, хӑмӑр йӑли-йӗркине, хӑмӑр тӑван чӗлхене упраса пурӑнмалла. Эпӗ чӑваш пулнӑшӑн мухтанатӑп. Вунпиллӗкмӗш номерлӗ пике сирӗн умра Виолетта Николаева, Тутарстан Республики. Ырӑ кун пултӑр-и, савӑк кӑмӑл пултӑр-и, ҫак уявӑн ӑш саламӗ пурсӑра та ҫиттӗр-и. Атте-анне мана пилленӗ ҫак ҫӗр ҫинче ыр ӗҫ тума, чӑваш йӑхне мала тӑсма, тӗллевшӗн малалла утма. Эпӗ Виолетта Николаева, Тутарстанри Пӑва районӗнче ҫуралнӑ. Ҫуралсанах ӑс-хакӑл ҫӳпҫи таса савӑт евӗр ҫӳпҫине тултарма ӗмӗр тӑрӑшшипех тӑрӑшмалла. Ҫемье мана яланах пулӑшать. Ҫемье маншӑн чи хакли. Ҫуралнӑранпах аттепе анне юратӑвне туйса ӳсетӗп. Атте мана паттӑр та хӑюллӑ, шанчӑклӑ пулма, чӑвашлӑха упрама вӗрентет. Анне вара ҫепӗҫ те сӑпайлӑ, тараватлӑ та ӗҫчен пулма, пурнӑҫа юратма пиллет. Пурнӑҫра тарӑн пӗлӳ илесшӗн, тавракурӑма анлӑлатасшӑн, тӑван ҫемьешӗн, халӑхшӑн усӑллӑ ҫын пулас тесе ӑнтӑлатӑп. Ҫав тӗллевпе Шупашкар патшалӑх университетне вӗренме кӗтӗм. Университетра конференцисене хутшӑнатӑп. Тӑван ҫӗршыв. Тӑван чӗлхе, пуян чӑваш чӗлхи. Эпӗ чӑвашла калаҫма вӑтанмастӑп. Тӑван чӗлхене юратакан, хисеплекен ҫын кӑна хӑйӗн пурнӑҫӗнче ҫитӗнӳсем тӑвать. Ҫав мулсемпе хамӑн пурнӑҫ ҫӳпҫине тултарма тӑрӑшатӑп та ӗнтӗ. Тавтапуҫ. Сирӗн вунпиллӗкмӗш номерлӗ пике Виолетта Николаева пулчӗ. Хисеплӗ куракансем, вунулттӑмӗш номерлӗ пике сирӗн умра. Анастасия Пуркина, Муркаш районӗ. Утаҫҫи, чупаҫҫи, Выляҫҫи, кулаҫҫи, Муркашсене хапал тӑваҫҫи. Чи хитре сӑмахсем ман калассӑм килет. Кунта килнӗ кашни ыр ҫынна хам Муркашӑм ҫинчен виҫ сӑмах калама ирӗк парӑр тархасшӑн мана. Ыр хӑна вӗрлене, ывӑлне те хӗрне ыр сунса ытамлать ман Муркаш. Эс Муркашӑм, йӑваш, эсӗ чӑн-чӑн чӑваш, хӑнана яланах пит хавас. Кам мухтанӗ санпа, кам юратмӗ сана, эс пуян пур енчен те, Муркаш. Ӗҫлӗ-хӗллӗ те эс, ӑслӑ-тӑнлӑ та эс, пултаруллӑ ҫынсем пулнӑран. Хитре-ҫке сан сӑнусем, Мухтанаҫ санпала ентешсем. Вӑрмансем те, уй-хирсем, юхан шывсем те, кӳлӗсем. Асран кайми ачалӑх кунӗсем. Аттен, аннен шалисем, тӑван пӗлӗш, тус-тантӑшсем. Юратупа мал ӗмӗтсем, шкулти телейлӗ кунӑмсем. Хастаров шкул пурнӑҫӗнче, артист эпӗ концертсенче. Ташша тухсан эпӗ вара лӑк туллиех халӑх залра. Махӑ памастӑп эп спортра, ялан пӗрремӗш финишра. Тус-тантӑшсенчен тӗслӗх илсе эп тӑрӑшап вӗренӳре. Тӑсмашкӑн несӗлсен ятне тӗллевӗп лартрӑм хам тӗлле. Эп тӑрӑшӑп мала тухма, эп ҫӗклӗп хам Муркашӑма. Эпир, Муркаш ҫамрӑкӗсем, кирлех-тӗк уҫлӑха тухатпӑр, маттур та харсӑр пулаятпӑр. Тавтапуҫ, Анастасия! Халӗ вара сцена ҫине Каҫал тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Татьяна Прокопьевана йыхравлатпӑр. Татьяна, тархасшӑн! Ырӑ вӑхӑт тӑтӑр-и, савӑк кӑмӑл пултӑр-и, ҫак уявӑн ӑш саламӗ пурсӑра та ҫиттӗр-и. Эпӗ Каҫал тӑрӑхӗнчи Хирти Ӗнел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Аттепе анне мана юратса Татьяна ят панӑ. 17 ҫул ытла анлӑ уй-хирлӗ чӑваш ҫӗрӗнче ытарайми аттене ытамчӗ ҫунат хушатӑп. Нӗркеҫ вӑтам шкулӗнче 11-мӗш класра ӑс пухатӑп. Мӗн пӗчӗкрен юрлама, ташлама юрататӑп, пианинопа калатӑп. Спортпа та туслӑ, шывра ишме, йӗлтӗрпе чупма, кире пукан йӑтма та килӗштеретӗп. Футболла та, хоккейла та лайӑх вылятӑп. Тӗрлӗ ӑмӑртӑва, конкурссене, олимпиадӑсене хутшӑнса мухтав хучӗсемпе медальсем, дипломсем илме тивӗҫ пултӑм. Паянхи пурнӑҫра ыркӑмлӑх малти вырӑнта пулмалла. Ҫавӑнпа волонтерсен ӗҫӗ питӗ пархатарлӑ. Ҫак яваплӑ юхӑма эпӗ те хастар хутшӑнатӑп. Ҫитӗнӳсене шута илсе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ пулса тӑтӑм. Олег Алексеевич Николаев хӑялӗпе мухтав хучӗпе саламлани пушшех те хавхалантарчӗ. Ӗмӗтсем аслӑ, шухӑшсем ҫирӗп, кӑмӑлӑм уҫӑ. Пысӑк ҫитӗнӳсем патнелле ҫирӗп утӑмсем тӑватӑп. Мӑн асаттесен пилӗпе тӗрӗс ҫулпа малашлӑх патне туртӑнатӑп. Савӑнатӑп хам чӑваш пулнишӗн, Асамат кӗперӗ пек тӗрришӗн, Атӑл шыв пек чӗрришӗн, Тӑпӑл-тӑпӑл тӑпӑлка чӑваш ташшишӗн. Савӑнатӑп хам чӑваш пулнишӗн. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, Татьяна, тавтапуҫ. Халӗ вара сцена ҫине пирӗн тепӗр пике тухма хатӗрленет. Елчӗк тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Анастасия Сидорова. тӑраканӗ, малалла талпӑнма ҫунат хушаканӗ. Пирӗн несӗлсен йӑла-йӗрки, юрри-ташши, сӑмахлӑхӗ. Эпӗ чӑваш хӗрӗ. Чӑвашла калаҫатӑп, чӑвашла шухӑшлатӑп, чӑваш пулнишӗн савӑнатӑп. Паян та акӑ сирӗн умра чӑваш ҫи-пуҫӗпе, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх сунса ырӑ кун пултӑр тетӗп пурсӑра. Мана Анастасия Сидорова тесе чӗнеҫҫӗ. Чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхемӗрпе калаҫма мӗн пӗчӗкрен атте-анне тӑван тавралӑх вӗрентрӗ. Эпӗ Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Шупашкарта пурӑнатӑп. Хама эпӗ питӗ телейлӗ ҫын тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн манӑн юратнӑ ҫемье, тӑвансем, юлташсем пур. Унсӑр пуҫне эпӗ ӗмӗтленнӗ ҫӗрте вӗренетӗп тата ӗҫлетӗп. Мӗн пӗчӗкрен чӑваш тӗнчи мана хӑй ытамне илчӗ те паянхи кун та вӗҫертмест. Шкулта вӗреннӗ чухне Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологи уйрӑмне вӗренме кӗме хам ума тӗллев лартрӑм. Вӑл пурнӑҫланчӗ. Акӑ паян ҫак уйрӑмра тӑваттӑмӗш курсра ӑс пухатӑп. Вӗренӳпе анчах ҫырлахмастӑп. Ман шутпа, ҫамрӑк чухне май пур таран хӑвна пӗтӗм енчен аталантармалла. Республика, университет шайӗнче иртекен конкурс мероприятисенчен юлмастӑп. Тӑтӑшах малти вырӑнсене йышӑнатӑп. Унсӑр пуҫне хамӑр ушкӑнра староста тивӗҫӗсене пурнӑҫлатӑп тата хамӑр факультетри студентсен канашне ертсе пыратӑп. Ҫитӗнӳсемшӗн 2021 ҫулта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине илме пултартӑм. Чун ыйтать, кӑмӑл пур пулсассӑн мӗншӗн ӗҫлес мар? Икӗ ҫула яхӑн Чӑваш Ен наци радиовӗнче кӗрекене пуҫтарӑнсан Шурӑмпуҫ, Ирхи кӑмӑл передачӑсене ертсе пыратӑп. Ӗҫе ҫитсессӗн хама ҫунатланакан кайӑк пекех туятӑп. Мӗншӗн тесессӗн радио итлекенсен ырӑ сӑмахӗсем мана малалла ӗҫлеме хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Чӑваш культури, чӑваш сӑмахлӑхӗ, чӑваш тӗнчи мана кашни кунах вӑй парса пырать. Чӑвашла сӑвӑсем ҫырма тата вӗсене пӑхмасӑр илемлӗн калама питӗ юрататӑп. Ку вӑл манӑн чун киленӗҫӗ. Тата апат пӗҫерме юрататӑп. Ман шутпа чӑн-чӑн чӑваш пикин пӗр-пӗр чӑваш апатне пӗҫерме пӗлмеллех. Пушӑ вӑхӑтра Чӑваш академи драма театрне тата Чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсен концерчӗсене ҫӳретӗп. Хама эпӗ чӑн чӑваш чунӗллӗ пике тесе шутлатӑп. Хама чӑваш чӗлхине аталантарса пыма, ҫитӗнекен ӑру патне хамӑрӑн йӑла-йӗркесене илсе ҫитерме тӗллев лартатӑп. Апла айтӑр-ха пурте пӗрле кар тӑрса ҫак ӗҫе пӗрле пурнӑҫлар. Ку вӑл пирӗн тивӗҫ. Апла пурте хамӑрӑн йӑла-йӗркесене тивӗҫлипе упрар. Чӑваш чунӗллӗ пулар, чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхемӗрпе уҫҫӑн калаҫар. Тавтапуҫ пурне те мана итленӗшӗн. Елчӗк районӗн пики Анастасия Сидорова пулчӗ сирӗн умра. Эпир вара Санкт-Петербург хулин пикине кӗтсе Пелагея Терентьева, 19-мӗш номерлӗ пике. Салам сана, ман юратнӑ савнӑ Чӑваш Ен. Аякри хӑна Шупашкара васкарӑм. Пире паян Мӑн Атӑл чыс тӑвать. Мана Пӑлаки тесе чӗнеҫҫӗ тантӑшсем. Эпӗ Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ. Вӑтам пӗлӳ паракан вунтӑххӑрмӗш шкултан вӗренсе тухнӑ. Киленетӗп чӑваш тӗррипе, юрататӑп юрри тӑршшӗне. Шкулти пилеш ташӑ ушкӑнне ҫавӑнпа лекрӗм пуль. Тӑхӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн экономикӑпа технологи колледжне ҫул тытрӑм. Архив ӗҫне вӗренсе алла диплом илтӗм. Интернет урлӑ суйласа илтӗм. Юратнӑ профессине ӗҫлеме Питӗр хулинчен патшалӑх университетне лекрӗм. Вӗсем мана чӗнсе ячӗҫ. Хальхи вӑхӑтра вара аслӑ пӗлӳ илме тӑрӑшатӑп, вӗренетӗп. Чӑваш чунӑм, юрӑ-ташӑ еннелле туртнипе те пуль. Унти чӑвашсене ентешлӗхӗпе паллашма тӳр килчӗ. Пушӑ вӑхӑтра яланах пултарулӑх ушкӑнне ҫӳреме пуҫларӑм. Ача чухне ташӑ ӑстине тухнӑ май мана Кевер хореографи ансамбльне ертсе пыма сӗнчӗҫ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ ташӑсем хатӗрлетӗп ушкӑнпа. Тавах сана, Шупашкарӑм, ырӑ тӗлпулушӑн. Ӗмӗр чечеклен, ман юратнӑ, савнӑ Чӑваш Ен. Вунтӑххӑрмӗш номерлӗ пике Софья Трофимова Санкт-Петербург хулинчен пулчӗ. Ҫирӗмӗш номерлӗ пикене кӗтсе Софья Трофимова, Пушкӑрт Республики, Ӗпхӳ хули. Аван-и, здравствуйте, хӗрлӗ кун, hello, bonjour. Эпӗ Софья Трофимова, мана мӑнтӑхӑр ҫул. Эпӗ пысӑк та туслӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Атте-анне, икӗ аппа тата асанне кукамайсем. Вӗсем пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Юрлаҫҫӗ, мана та чӑваш чӗлхине пӗлме хушаҫҫӗ. Пӗчӗкренех мана анне фольклор ушкӑнне илсе ҫӳретчӗ. Каярах эпӗ ташлама та пуҫларӑм. Пӑслӑкри халӑх фольклор ушкӑнӗсемпе эпир таҫта та пулса курнӑ. Хамӑр Пишпӳлек районӗнче, Пелепейра, Раевкӑра, Уфара, Оренбург облаҫӗнче тата ыттинче те. Эпир ҫемьепе яланах туслӑн ӗҫлетпӗр тата савӑнатпӑр. Ак ҫакӑн пек. Пушӑ вӑхӑтра канма тата тӗнче курса ҫӳреме юрататпӑр. Аннене пулӑшса эпӗ тӗрлӗ тутлӑ апатсем пӗҫерме вӗрентӗм. Пирогсем, тортсем, хуплу. Халь хулара вӗреннӗ чух эпӗ театрсене, музейсене, выставкӑсен ҫӳретӗп, мӗншӗн тесен питех те балет, опера, неоклассика юрататӑп. Халӗ эпӗ Пушкӑртстанри Ӗпхӳ хулинче патшалӑх педагогика Акмулла ятлӑ университетра виҫҫӗмӗш курсра вӗренетӗп. Манӑн факультет акӑлчан тата француз чӗлхи. Професси вара ман переводчик пулать. Паянхи конкурсра хутшӑнакан хӗрсене пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире, Софья. Пирӗн пата Пушкӑртстанран килсе ҫитнӗ хӑна. Кунта вара Полина Шигырданова васкать. Чӗмпӗр тӑрӑхӗ, Чӑнлӑ районӗ. Кӗтсе илсемӗр. Шупашкар, Шупашкар, куҫ тулли хула. Сан умӑнта пуҫ тайса тухрӑм ик ҫула. Чӗмпӗр ҫийӗн ҫут хӗвел пӑхать, анлӑ Атӑл чӑвашла юрлать. Тухӑҫра вӑранчӗ савӑк ир, Яковлев мӑнукӗсем эпир. Кивӗ Улхаш, сарпикесен ҫӗршывӗ, мана эс парнелерӗн. ҫутӑ кун. Сӗткен парса ӳстерчӗ ҫӗрӗ шывӗ. Тен, ҫавӑнпах ҫунатлӑ манӑн чун. Икӗ пепке атте-анне ҫуратнӑ. Павӑл асли, Полина кӗҫӗнни. Иксӗмӗр те хӑлат пекех ҫунатлӑ. Шавлӑ малалла пире чӗнет ҫӗнни. Кунсем чупаҫ, 17 ҫул тултартӑм. Шкулти ман пухмачра йӑлт пиллӗксем. Конкурссенче ҫӗнтерӳҫе тухатӑп. Пур конкурсра та ҫӗн наградӑсем. Вӗсем ман пурӗ ҫирӗмрен ытла. Район та область Раҫҫейре малта. Эп староста, ертӳҫӗ, командир та, пит тӑрӑшатӑп патриот клубра. Мӗн пӗчӗкрен эп ташӑ юрататӑп, мӗн пӗчӗкрен ташлатӑп ансамбльте. Линка-линка илтсен ташша яратӑп, атте-анне те савӑнать пӗрле. Йыхравлатӑп чӗререн сире, пырса курӑр аслӑ Чӗмпӗре. Янӑрать унта чӑваш чӗлхи, пирӗншӗн вӑл пуринчен пахи. Пире панӑ Яковлев пиллев. Ҫавӑнпа та чунсенче вӗҫев. Тараватлӑ Шигирдановсем ҫӑкӑр-тӑварпа килеҫ вӗсем. Сирӗн умра 21-мӗш номерлӗ пике Полина Шигирданова пулчӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗ, Чӑнлӑ районӗ. Ну, мӗнле маттур хӗрсем вӗт-ха, пӗри тепринчен пултаруллӑрах, тепри тепринчен ӑстарах тесе каламалла пуль. Хӑйсем пирки мӗнле хитре каласа кӑтартаҫҫӗ, мӗнле илемлӗ кӑтартма пӗлеҫҫӗ иккен хӑйсене хальхи чӑваш хӗрӗсем. Сире пирӗн пикесем килӗшрӗҫ-и? Килӗшни сисӗнет, анчах та ытлашшиех мар пулмалла, темле илтӗнсех каймасть. Тен, вӑйлӑрах кӑтартатпӑр килӗшнине, вӑт ҫапла. Вӑл кашни ҫулах эпир куракансем кӑмӑлланӑ пикене те суйлатпӑр. Ҫакӑн пек камшӑн тӑвӑллӑрах ал ҫупаҫҫӗ, ҫапла вӗт. Кӑҫал вара эпир ӑна ВКонтакте социаллӑ сайтри Чӑваш наци конгресӗ ушкӑнӗнче ирттерме шутларӑмӑр. Юлташсем, пурин те пирӗн телефон пур, кӗретпӗр те сасӑлатпӑр. Хӑш пикене ытларах килӗштертӗр, пӗлтерӗр, хӑвӑр кӑмӑлӑра палӑртса пусса хӑварӑр чи килӗштернӗ пикен ячӗ ҫине. Чӑнах та, кӑшкӑна васкама та йыхравлас килет. Сасӑлав пирӗн 16 сехетчен анчах пырать, ҫавӑнпа та кӗрсе сасӑлама хӑвӑр килӗштернӗ пикешӗн сасӑ пама эсир пултаратӑр. Васкас пулать тесе те каламалла пуль. Каларӑмӑр, жюри пайташӗсем паян пирӗн ытларах арҫынсем, сцена ҫинче те кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ пултаруллӑ чӑваш каччисем. Ҫак самантра кӗтсе илсемӗр Лев Плотникова, Арслан Плотников сирӗн кӑмӑла ҫӗклет, тӑвӑлна ҫупса кӗтсе илетпӗр. Салам пултӑр пурне тӑванӑмӑрсем! Эп хӗпӗртерӗм, пуҫра ҫухалчӗҫ. сана тархаслатӑп, сана юрататӑп, чӑннине калатӑп, ӗненсем мана. Сана юрататӑп, чӑннине калатӑп, ӗненсем мана. Эп сана тархаслатӑп, сана юрататӑп, чӑннине калатӑп, ӗненсем мана. Эп сана тархаслатӑп. Тавтапуҫ! Лев Плотников. Улӑхри сар чечексем ӑмсанаҫҫӗ халь сана. Эсӗ ҫав тери чипер, тыткӑнлатӑн чунӑма. Манӑн санпа, санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫукран канаҫа. Манӑн санпа, санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫукран канаҫа. Ирхине те каҫхине шухӑшлатӑп сан ҫинчен. Телейпе тулать тӗнче, эсӗ йӑл кулса илсен. Манӑн санпа, санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫукран канаҫа. Манӑн санпа, санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫукран канаҫа. Манӑн санпа, санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫукран канаҫа. Манӑн санпа, санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫукран канаҫа. Денис Павлов тата Раҫҫей чӑваш пики кӗвенте ҫӳремекӗ конкурса хутшӑнакан чипер пикесем. Тавтапуҫ. Пӑхӑр-ха, пӑхӑр-ха, мӗн чухлӗ илемлӗ пике. Куҫ савӑнать, чун савӑнать, Элтияр. Хӗрсем илемлине илемлӗ-ха та, анчах та хӗрӗн илем пулни ҫеҫ ҫителӗксӗр вӗт. Ӗлӗкхи пек халь ҫӳҫӗ вӑрӑм пулнипе ҫеҫ ҫырлахма ҫук, ӑсӗ кӗске пулмалла мар 21-мӗш ӗмӗрте. Пирӗн вара черетлӗ тупӑшу. Чӑваш историне, культурине мӑн асаттесемпе асаннесем пилесе хӑварнӑ йӑла-йӗркесене мӗнлерех пӗлеҫҫӗ-ха пирӗн пикесем? Кашни пике пӗр ыйту ҫине хурав парать. Пӗрремӗш ыйту вара Элтияр каярах 21-мӗш пике патнех. Тархасшӑн та. Полина Шигерданова Чӗмпӗр тӑрӑхӗ. Миҫемӗш ыйту? 20. Ҫирӗммӗш ыйту экран ҫине пӑхса илер-ха ҫирӗммӗш ыйтупа паллашар-ха Полина. Чӑваш календарӗнче пуш, ака, ҫулла тата чӳк уйӑхӗсене мӗншӗн ҫапла ят панӑ? Тепӗр хут тархасшӑн итлеттерме ыйтатпӑр. Чӑваш календарӗнче пуш, ака, ҫурла тата чӳк уйӑхӗсене мӗншӗн ҫапла ят панӑ? Ҫапла ят панӑ мӗншӗн тесессӗн кашни уйӑхра хӑйӗн евӗрлӗ ӗҫ тунӑ. Ку хуравӗ тӗрӗс-ши? Тӗрӗс теҫҫӗ ҫапла-и? Жюри пайташӗсене пӗр микрофон патӑмӑр, ҫавӑнпа та тархасшӑн кӗтетпӗр сиртен тӗрӗс хурав, жюри пайташӗсем. Ну, апла хӑвӑр калама пултаратӑр тархасшӑн. Тулли мар. Тулли мар терӗҫ. Тулли калаятӑр-и? Манӑн шутпа эп калаятӑп. Мӗншӗн тесессӗн пуш уйӑхӗ пушпа ҫыхӑннӑ чӳк уйӑхӗнче чукланӑ. Тата мӗнлисем пурччӗ-ха пирӗн? Ҫурлать уйӑхӗнче ҫурлапа ҫурнӑ. Пулчӗ пуль. Йышӑнатӑр-и хурава? Жюри пайташӗсем. Йышӑнатпӑр, но йывӑрӑн йышӑнатпӑр. Тулли мар ответ. Юрий, эпир вара мала каятпӑр. 19-мӗш номерлӗ пике Пелагея Терентьева тархасшӑн. Санкт-Петербург хули. Юмӑҫ ярать-ха. 15-мӗш ыйту. Чӗлхесӗр янавар тесе чӑвашсем мӗн пирки каланӑ? Мӗн пирки чӑвашсем чӗлхесӗр янавар тенӗ-ши? Эпӗ пӗлмес. Йышӑнатпӑр-и уровне? Жюри пайташӗсем сиртен кӗтетпӗр тӗрӗс хурав. Килти выльӑха каланӑ ҫавӑн чухне. Ну, кайрӑмӑр малла. 17-мӗш номерлӗ пике Татьяна Прокофьева, Комсомольски районӗ. Вуннӑмӗш. Вуннӑмӗш ыйту. Ӗлӗк халӑхра ҫӑпата тунине мӗнле каланӑ? Ҫӑпата явнӑ, ҫӑпата ҫыхнӑ, ҫӑпата хӗснӗ е ҫӑпата хуҫнӑ? Ҫӑпата хуҫнӑ. Тӗрӗс, маттур. Маттур, тӑххӑрмӗш номерлӗ пике тархасшӑн. Тархасшӑн. Саккӑрмӗш. Анастасия Егорова, Трак ен, 18-мӗш ыйту. Кӑвак арча уҫӑлчӗ, ылтӑн ҫӑмха курӑнчӗ. Ҫак тупмалли юмахӑн тупсӑмне кала. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, тӗрӗс хурав вӑл хӗвел. Маттур. Хӗвел пирки каланӑ. Тӗрӗс. Тӗрӗс теҫҫӗ, питӗ аван. 13-мӗш номерлӗ пике Ксения Кириллова Канаш районӗ миҫемӗш ыйту? Саккӑрмӗш. Саккӑрмӗш. Бросил жребий сӑмах ҫаврӑнӑшӗ чӑвашла мӗнле куҫать? Шерепе пӑрахнӑ, шӑпа янӑ, юмӑҫ пӑхнӑ е шухӑш палӑртнӑ. Жребий бросил урӑхла куҫать, юмӑҫ янӑ. Тӗрӗс мар. Кайрӑмӑр малла 11-мӗш номерлӗ пике Кристина Калина Сӗнтӗрвӑрри хули. Тархасшӑн. 17-мӗш. 17-мӗш ыйту. Арпаштарнӑ сӑвӑ йӗркисене хӑйсен вырӑнне лартма ыйтатӑп. Хура ҫӗре шуратать, лапка-лапка юр ҫӑвать, кӗрхи куна ӑсатать, хура ҫӗре шуратать. Тепӗр хут, пожалуйста. Тепӗр хут 17-мӗш номерлӗ ыйтӑва тархасшӑн ярсамӑр. Арпаштарнӑ сӑвӑ йӗркисене хӑйсен вырӑнне лартма ыйтатӑп. Хура ҫӗре шуратать, лапка-лапка юр ҫӑвать, кӗрхи куна ӑсатать, хура ҫӗре шуратать. Лапка-лапка юр ҫӑвать, хура ҫӗре шуратать. Лапка-лапка юр ҫӑвать, кӗрхи куна ӑсатать. Йӑнӑшрӗ. Хурав тулли пулаймарӗ ҫапла-и? Каятпӑр малла 15-мӗш номерлӗ пике Виолетта Николаева Тутарстан Республики. 21-мӗш. Сӑмса каҫӑртнӑ, сӑмса айӗнче, сӑмсаран ҫавӑтнӑ. Ҫак сӑмах ҫаврӑнӑшӗсене мӗнле ӑнлантарма пултаратӑн? Сӑмса каҫӑртнӑ. Сӑмса каҫӑртнӑ тенине эпир калаятпӑр. Сӑмса каҫӑрт тесе мӗнле ҫынна калаҫҫӗ? Вот вӑл сӑмсине каҫӑртса ҫӳрет теҫ. Кӑмӑлне каймасть. Начартарах кӑмӑллӑ тени пулать-тӗр ӗнтӗ. Ну мӗнех, малалла. Анна скоро ведущий унта, может, ытти пикесем тӗрӗс хура параҫҫӗ. Вӑл хуравласа пӗтермерӗ-ха, ун тата тепӗр икӗ сӑмах ҫаврӑнӑшӗ пур. Сӑмса айӗнче. Сӑмса айӗнче тени пӗлтерет вӑл майпен калаҫнине. Тӗрӗс мар. Ну, кайрӑмӑр апла пулсассӑн малалла ҫиччӗмӗш номерлӗ пике Наталья Гордеева Йӗпреҫ районӗ. А пикесем хура памаҫҫӗ, тӗрӗс. Иккӗмӗш ыйту. Он любит играть в футбол и волейбол. Ҫак предложенине чӑвашла мӗнле куҫарнӑ пулӑттӑн? Он любит играть в футбол и баскетбол чӑвашла пулать, вӑл футболла тата баскетболла выляма юратать. Питӗ тӗрӗс, маттур. Маттур. Пиллӗкмӗш номерлӗ пике патне ҫитрӗмӗр. Татьяна Волкова, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Виҫҫӗмӗш ыйту. Пирӗн асаннепе кукамайсем кантӑрпа йӗтӗн ҫиппинчен мӗнле майпа пир тунӑ? Ҫыхса, ҫапса, тӗртсе е тылласа? Тӗртсе пир тунӑ. Тӗрӗс. Малалла. Инна Алексеева, Пушкӑрт Республики. Вунпӗрмӗш ыйту. Хӗл уйӑхӗсем: декабрь, январь, февраль чӑвашла мӗнле куҫаҫҫӗ? Раштав, кӑрлач, нарӑс. Тӗрӗс. Маттур, виҫҫӗмӗш номерлӗ пике Кристина Боброва, Шупашкар хули. Вуниккӗмӗш ыйту. Ҫӗр ӗҫченӗ ӗлӗкрен тырӑ вырсан мӗн тунӑ? Кунта икӗ тӗрӗс хурав. Авӑн тапнӑ, авӑн ҫапнӑ, авӑн ашнӑ е авӑн ватнӑ. Авӑн ҫапнӑ тата авӑн ашнӑ. Тӗп-тӗрӗс. Маттур. Тӑваттӑмӗш номерлӗ пике Надежда Владимирова, Тӑвай районӗ. Тӑваттӑмӗш номер. Тӑваттӑмӗш номерлӗ пикене тӑваттӑмӗш Чӑваш наци конгресӗн вӑтӑр ҫул хушшинче миҫе президент пулнӑ? Камсем-ха вӗсем? Ман шутпа тӑватӑ президент пулнӑ. Хусанкай, Угаслов, Клементьев тата Афанасьев. Архипов. Архипов пулса. Тӗрӗс хурав. Иккӗмӗш номерлӗ пике Анастасия Андреева, Шупашкар районӗ. Пӗрремӗш ыйту. Ӗлӗк-авал асаттесем кӑмака тунине мӗнле каланӑ? Кӑмака ҫавӑрнӑ, кӑмака купаланӑ, кӑмака хӑпартнӑ, кӑмака ҫӗкленӗ. Ман шутпа ӗлӗк-авал кӑмака ҫавӑрнӑ. Тӗрӗс. Маттур. Улттӑмӗш номерлӗ пике Юлия Воронцова, Елчӗк районӗ. Вунулттӑмӗш ыйту. Ваттисен сӑмахӗсене малалла тӑс. Чавса ҫывӑх та куҫ хӑрать те. Ыйтушӑн тавтапуҫ. Чавса ҫывӑх та ҫыртма ҫук. Куҫ хӑрать те ал тӑвать. Мотор тӗрӗс. Вунтӑваттӑ номер. Ҫӗр чӗтретсе килтӗмӗр тата выртан каска йӑванчӗ сӑмах ҫаврӑнӑшӗсем мӗнле пуплев ҫаврӑмне кӗреҫҫӗ, метафора, пысӑклатса, пӗчӗклетсе е ытарлӑн калани. Тепӗр хут яма ыйтаҫҫӗ. Ҫӗр чӗтретсе килтӗмӗр тата выртан каска йӑванчӗ сӑмах ҫаврӑнӑшӗсем мӗнле пуплев ҫаврӑмне кӗреҫҫӗ, метафора, пысӑклатса, пӗчӗклетсе е ытарлӑн калани. Пысӑклатса? Йышӑнатпӑр тӗрӗс. Маттур. Вуннӑмӗш номерлӗ пике Марина Мария Захарова Тюмень тӑрӑхӗ. Вунвиҫҫӗмӗш ыйту. Чӑвашсем ывӑлӗн арӑмне тата хӗрӗн мӑшӑрне мӗнле чӗнеҫҫӗ? Хаклӑ жюри, эп пӗлмес. Тархасшӑн хурав ҫитерсемӗр. Кин кӗрӳ. Вуниккӗмӗш номер. Алия Карусева, Тутарстан Республики, Ҫӗпрел районӗ. Пиллӗкмӗш ыйту. Пиллӗкмӗш ыйту. Пирӗн несӗлсем михӗ ҫӗлемешкӗн малтан мӗн хатӗрленӗ, мӗн тунӑ? Пушӑт сӳнӗ, чӑпта ҫапнӑ е кӗҫҫе йӑваланӑ? Чӑпта ҫапнӑ, ман шутпа. Пирӗн шутпа даже ҫав пекех. Тӗрӗс. Вунтӑваттӑмӗш номерлӗ пике Алена Кутузова, Пенза тӑрӑхӗ, Ҫӗрталлӑ районӗ. Тӑххӑрмӗш ыйту. Унпа пӑтӑ пиҫмест тени мӗне пӗлтерет-ши? Мӗнле ӑнлантарса панӑ пулӑттӑн ҫак каларӑша? Эп шухӑшлатӑп, унпа ӗҫе каймас, пулмас, а вырӑсла пулать. С ним кашу не сваришь. Эп ҫапла шухӑшлатӑп. Йышӑнмалла. Вунулттӑмӗш номерлӗ пике Анастасия Пуркина, Муркаш районӗ. Улттӑмӗш ыйту. Мӗнле ҫынна кӗске турталлӑ теҫҫӗ? Тулли хурав пама тӑрӑш. Ман шутпа, кӗске турталлӑ ҫынна хӑвӑрт ҫилленекен ҫынна теҫҫӗ. Тавтапуҫ. Йышӑнатпӑр. Вунсаккӑрмӗш номерлӗ пике Анастасия Сидорова, Елчӗк районӗ. Ҫиччӗмӗш ыйту. Ама хупахӗ Кӑрӑҫ, тӗве, ҫара ҫерҫи. Ҫак сӑмахсем вырӑсла мӗнле куҫаҫҫӗ? Ама хупахӗ, кӑрӑҫ, тӗве, ҫара ҫерҫи. Тӗве верблюд пулать, ама хупахӗ грусть пулать, юлашки кӑрӑҫ. Грусть, грусть, икӗ сӑмаххиччӗ. Грусть вӑл Каларӑм. Ама хупахӗ. Ама хупахӗ. Так. Сейчас. Ҫара ҫерҫи. Ҫара ҫерҫи вӑл летучая мышь пулать. Ама хупахӗ юлчӗ. Так. Ама хупахӗ. Хуравне ӑнкарса илеймерӗм-ха. Тулли мар ответ. Тавах. Мать и мачеха. Мӗнех, пирӗн черетлӗ ыйту, ҫирӗммӗш номерлӗ пике, тархасшӑн. Вунтӑххӑрмӗш ыйту. Вунтӑххӑрмӗш ыйту. Паянхи кун республикӑра чӑваш халӑх поэчӗ ята тивӗҫнӗ ултӑ ҫын пурӑнать. Камсем-ха вӗсем? Афанасьев, Сарви, Итмуков, Сенеткер, Туркай тата Асамат. Сементер, да, ага. Хушамат тӗрӗс пулать вӑл. Ну, тӗрӗс йышӑнмалла. Ну, мӗнех, мӗнех, пирӗн пикесем кӑтартрӗҫ хӑйсен пултарулӑхне, хӑйсен ӑс-тӑнне чӑннипех те тивӗҫлипе хаклама пулать вӗт. Ӑс-тӑнӗ те пур, ҫӳҫӗсем вӑрӑм ҫеҫ мар, тӑсӗсем те вӑрӑм пулса тухаҫҫӗ, ҫапла вӗт? Ҫакӑнпа пирӗн тӑваттӑмӗш конкурс вӗҫленчӗ. Пикесене хавхалантарма тепӗр хут хыттӑн алӑ ҫупатпӑр. Тепӗр конкурса хатӗрленме вара ӑсатса яратпӑр. Хӗрсем кӗме пултаратӑр тек ыйтусем ҫук. килет хӗрсем пирки. Элтияр, эсӗ паян пуҫна ҫухатрӑн пуль. Ҫухатмах ҫухатман та, анчах та халь умра тепӗр пӗр тупӑшу вӗт-ха. Ку тупӑшу вӑхӑтӗнче ҫухатма та пулать пуль. Чӑнах та, анчах та тепӗр тупӑшу патне куҫиччен эпир пикесем тепӗр конкурса хатӗрленнӗ вӑхӑтра пирӗн спонсорсене чунтан тав туса асӑнса хӑварас тетпӗр. Пурне те хисеплӗ туссем. Киле, киле, кил чечеке, пуринчен те хитре чечек теҫ. Сана хӗрлисем, шуррисем те, сар хӗвел пек саррисем те илӗртеҫ. Куҫа анчах эпӗ пӗлетӗп иртнине асра тытатӑп иртнисем. Чикеҫ, кӗлӗ чечекӗн суранӗ хальхи кунта сывалмарӗ чун-чӗрем. Ӗнерех эсир кӗлӗ кӗл чечеке хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни, маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечеке хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни, маншӑн эс чи хитри. Ҫуна, ҫуна, ҫун илеме пурнӑҫра юратура та чи кирли. Хура мана ҫутӑ туйӑм ӗмӗрех ҫамрӑклӑхра тӑвать пекех. Ҫунни хитрине юрататпӑр куҫсене, анчах шанатпӑр тепӗр чух. Мӗн-ма еппипе чышӑнатпӑр таранах сураллатпӑр ӗмӗрех. Чуна тепӗр хутчен кӗлӗ кӗл чечеке хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечеке хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Маншӑн эс чи хитри. Келӗп, келӗп чечеке, тепӗр хутчен тепӗр юрлар тусем. Кӗл чечеке хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни пурте пӗрле юрласа. Кӗл чечеке хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эсир чи хитри. Денис Антипов! Патӑпуҫ. Тав тӑватпӑр Дениса паянхи уява илем кӳнӗшӗн тавтапуҫ. Денис, пирӗн конкурса хутшӑнакан пикесем юрлама та, ташлама та ӑста пулсан пӑхӑр, курӑр, хаклӑр, алӑ ҫупса хавхалантарӑр. Пиллӗкмӗш конкурс, пултарулӑх конкурсӗ. Сцена ҫине пӗрремӗш номерлӗ пике тухать Инна Алексеева, Пушкӑрт Республики кӗтсе илӗр. Ши-ши, ҫывара, ҫывара, ҫума ҫава ҫывара, ҫывара. Эпир кунта юрласан, юрласан, намӑс пулать ҫывара, ҫывара. Инна Алексеева, Пушкӑрт Республики, ши-ши-ши вара юрӑпа тин кӑна пире савӑнтарчӗҫ Пӑслӑкран килсе ҫитнӗ хӗрсем. Ну мӗне, халӗ вара сцена ҫине Шупашкар тӑрӑхӗнчен килнӗ Анастасия Андреева васкать. Шӑнкӑр, шӑнкӑр шыв юхать, шыв юхать, Пӗтӗм чӗрчун ҫӗршывне тутанать. Ян-ян каять, сас каять те сас каять, Пирӗн вӑйӑ юр пуҫлать те савӑнать. Ян-ян каять, сас каять те сас каять, Пирӗн вӑйӑ юр пуҫлать те савӑнать. Хӗвел уйӑх ҫӳлте чух, ҫӳлте чух, Ҫакӑ вӑййа пухӑнар, пухӑнар. Ян-ян каять, сас каять те сас каять, Пирӗн вӑйӑ юр пуҫлать те савӑнать. Ян-ян каять, сас каять те сас каять, Пирӗн вӑйӑ юр пуҫлать те савӑнать. Тус-йыш пӗрле пулнӑ чух, пӗрле чух, чун-чӗререн савӑнар, савӑнар. Ян-ян каять, сас каять те сас каять, пирӗн вӑйӑ юр пуҫлать те савӑнать. Ян-ян каять, сас каять те сас каять, пирӗн вӑйӑ юр пуҫлать те савӑнать. Таймапуҫ, таймапуҫ Анастасия, халӗ вара сцена ҫине Шупашкар хулин хӗрӗ Кристина Боброва васкать. Йышӑнса илсемӗр. Хӗрсемпе яшсем тухрӗҫ урама, Килӗ хӗрринче вӑйӑ пуҫлама. Юрӑ юрлама. Кайӑксем пек вӗҫсе иртрӗҫ тин кӑна сцена тӑрӑх чӑваш пикисем. Мӗнех, Кристина, тав сӑмахӗ калатпӑр та халӗ вара сцена ҫине Тӑвай тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ маттур пикене Надежда Владимировна сцена ҫине йыхравлатпӑр. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илӗр! Шап-шурӑ юр вӗҫсен, таврана шап-шур кавир витсен, чунӑмра чи ҫепӗҫ туйӑмсем, чӗрере чи хаклӑ самантсем. Эп юрлатӑп илтсем ҫак юрра, эс илтсем ман сасса. Ан васка вӑхӑт ҫак самантра, чарӑнсам вӑхӑтлӑха. Ҫӗнӗ кун парнеле чи телейлӗ тӗнче. Ҫӗнӗ ир, ҫӗнӗ каҫ, тӳпери ҫӑлтӑрсем сар хӗвел ӑшшине, ҫурхи ҫумӑр шавне, ман анне куллине парнеле. Эсӗ ҫак ҫутӑ тӗнчене юрату пурнатчӗ эсӗнче. Сӑнаса пӑхсассӑн куҫсенче тинӗспе утатӑп инҫете. Эп юрлатӑп илтсем ҫак юрра, эс илтсем ман сасса. Ан васка вӑхӑт ҫак самантра, чарӑнсам вӑхӑтлӑха. Ҫӗнӗ кун парнеле чи телейлӗ тӗнче, ҫӗнӗ ир, ҫӗнӗ каҫ, тӳпери ҫӑлтӑрсем сар хӗвел ӑшшине, ҫурхи ҫумӑр шавне, ман анне куллине парнеле. Ҫӗнӗ кун парнеле чи телейлӗ тӗнче, ҫӗнӗ ир, ҫӗнӗ каҫ, тӳпери ҫӑлтӑрсем сан хӗвел Каҫарӑр, тархасшӑн. Парнеле. Тавах. Надежда Владимирова, Тӑвай районӗ. Пиллӗкмӗш номерлӗ пике хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарать Татьяна Волкова, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Чего? Все нормально. Иртрӗ сарӑ кӗркунне, тирпейленӗ пахчине, ӗҫме пылак сӑрине, тава чӗнет хӑй патне. Ӗҫме пылак сӑрине, Туртса ярӑр купӑсне. Эх, юрлар-и юррине, эх, ташлар-и ташшине, кашни кун уяв нимеҫ, хӑй патне тӑван чӗнмест. Кашни кун уяв нимеҫ, хӑй патне тӑван чӗнмест. Ӗҫлесен ӗҫлемене, мухтансан мухтанмалла. Яланах пурте пӗрле савӑнса пурӑнмалла. Яланах пурте пӗрле савӑнса пурӑнмалла. Эх, юрлар-и юррине, эх, ташлар-и ташшине, кашни кун уяв нимеҫ, хӑй патне тӑван чӗнмест. Кашни кун уяв нимеҫ, хӑй патне тӑван чӗнмест. Эх, юрлар-и юррине, эх, ташлар-и ташшине, кашни кун уяв нимеҫ, хӑй патне тӑван чӗнмест. Кашни кун уяв нимеҫ, хӑй патне тӑван чӗнмест. Татьяна Волкова, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Мӗне, халӗ вара сцена ҫине йыхравлатпӑр Елчӗк тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Юлия Воронцована. Тархасшӑн. Эй, юратнӑ Чӑваш Енӗм, чунпа илемлӗ, паттӑр та хӑюллӑ. Мӗн чухлӗ ӗҫчен те пултаруллӑ ҫынсем ҫитӗннӗ. Беляев, Волков, Агеев, Игнатьев тата ыттисем те. Вӗсен паллӑ ӗҫӗсем пӗтӗм тӗнчипе сарӑлнӑ. Чӑваш халӑхӗ хӗвел тухичченех тӑрса ӗҫе тытӑннӑ. Мӗн каҫ пуличчен алӑран ӗҫ кайман. Ака-суха тунӑ, тыр-пул ҫитӗнтернӗ, выльӑх-чӗрлӗх пӑхнӑ. Хӗрсем вара тӗрӗ тӗрлесе хӑйсене валли тупра хатӗрленӗ. Ӗҫ халӑхӗ чунӗпе яланах пуян пулнӑ. Вӑл 100 000 юрӑ-кӗвӗпе, 100 000 ташӑпа Пуян сӑмахлӑхпа палӑрса тӑнӑ. Хӗрсен шӑнкӑрав пек сассисем кӑмӑла уҫаҫҫӗ. Ташши чуна тыткӑнлать. Каҫ пулсассӑн ҫамрӑксем вӑя пуҫтарӑнсан, Савӑк юрӑ хӗрсемпе яшсем ай пуҫласан, Эпӗ те васкатӑп часах вӑйӑ картине, Чӗрепе туятӑп ҫамрӑк ӗмӗр ырлӑхне. Юлия Воронцова, Елчӗк районӗ. Хисеплӗ куракансем, кӗтсе илсемӗр сирӗн умра ҫиччӗмӗш номерлӗ пике Йӗпреҫ районӗнчен килнӗ Наталья Гордеева. Пирӗн тавралӑх хитре те илемлӗ. Унӑн хитрелӗхӗсемпе асамлӑ саманчӗсене асра хӑварас тесе эпӗ сӑнӳкерчӗксем тума юрататӑп. Ку вӑл ман чун киленӗҫӗ. Хамӑн ӗҫӗмсемпе сире паллаштарма эпӗ презентаци хатӗрлесе килтӗм. Ҫак ӗҫӗмсемпе тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса чылай тав хучӗпе, тав хучӗсемпе грамотӑсем ҫӗнсе илтӗм. Манӑн ӗҫӗмсене профессиллӗ жюрисем пысӑка хурса хакларӗҫ. Тархасшӑн, эсир те пӑхма кӑмӑл тусамӑр. Эп ҫуралнӑ чухне, тен, такам ҫӗре кӗнӗ. Ҫав такамшӑн такам хурланса хытӑ йӗнӗ. Эп пӗлместӗп ӑна, эп пӗлетӗп ҫакна. Тав тума тивӗҫ эпӗ ҫав пулнӑ ҫынна. Тав тӑватӑп ӑна йывӑҫсем симӗс юлнӑшӑн, хам куҫа уҫсанах тӗртӳпе сӑнне курнӑшӑн, кайӑксем, чӗрчунсем ҫӗр ҫинчен ҫухалманшӑн, ҫак ҫӗре упраса вӑл хӑварнӑшӑн, маншӑн. Эпӗ ҫын. Пурпӗри чӗре манӑн. Ахальтен-им мана ҫак ҫӗре шанса панӑ. Шанса панӑ ӑна юратса пурӑнмашкӑн, пурнӑҫа ырӑран ырӑва куҫармашкӑн. Шанса панӑ мана эп пултартӑр тесе хӑвармашкӑн ӑна теприне пиллесе. Ку вӑл тивӗҫ, ман ӗмӗрлӗх тивӗҫ. Эпӗ чӗрӗ чухне ман ҫӗре урӑх тивмӗҫ. Ҫакӑн пек шухӑшпа эп кашлатӑп, ирлетӗп, ыттисем те ҫаплах шухӑшлаҫҫӗ пуль тетӗп. Ҫӗр ҫинчи пурнӑҫран ҫӑмӑл мар уйрӑлмашкӑн. Вӑхӑт ҫитӗ. Пуҫтарӑнӑп эп те каймашкӑн. Куҫӑма хупиччен хам ҫумрах ӑстӑн юлтӑр. Юлашки ман сӑмахӑм ҫапла акӑ пултӑр. Эпӗ пурӑннӑ чух йывӑҫсем симӗс пулнӑ, симӗсех хӑваратӑп хамран вӗсене. Эпӗ пурӑннӑ чух сар хӗвел ӑшшӑн кулнӑ, хӑваратӑп хамран сар хӗвел ӑшшине. Эпӗ пурӑннӑ чух чӗрчун йышӗ чакмарӗ, Кайӑксем хавшаса сассине ҫухатмарӗҫ. Курӑк пур ҫаранта сар пучахлӑ уйсем, ыйхӑран вӑратаҫҫӗ ҫынна автансем. Кӗскенрех каласан, ҫӗр ҫинче пурнӑҫ пур, ҫӗр ҫинче пурӑнаҫҫӗ. Талия Гордеева Тавтапуҫ Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ. Халӗ вара пирӗн сцена ҫине Пушкӑртстан Республикинчен кунта инҫе ҫула кӗскетсе ҫитнӗ Диана Дмитриева васкать. Тархасшӑн, кӗтсе илсемӗр. чун-чӗре санах савать. Диана Дмитриева, Пушкӑртстан Республики. Халӗ вара сцена ҫине Анастасия Егорова васкать. Трак енӗрен, Красноармейски тӑрӑхӗнчен. Аслӑ ялӑн Анастасия Егорова тин кӑна пире хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ, савӑнтарчӗ. Халӗ вара сцена ҫине Тюмень тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Мария Захарова васкать. районӗнчен пулчӗ сирӗн умра вунпӗрмӗш номерлӗ пикене кӗтсе илетпӗр Кристина Калинина, Сӗнтӗрвӑрри хули. Снова весь фронт раскален от огня. Лупят зенитки три ночи, три дня. А в гимнастерке на снимке Ты обнимаешь меня. Ах, эти тучи в голубом Напоминают море, напоминают старый дом, Где кружат чайки за окном, Где мы с тобой танцуем вальс, Где мы с тобой танцуем вальс, Где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Если останусь живым на войне, Встречусь с тобой я в родной стороне. Только пока я воюю, Ты не забудь обо мне. Ах, эти тучи в голубом Напоминают море. Эпир паян икӗ ҫулхи Раҫҫей чӑваш пики конкурсра Виолетта Николаева пулчӗ сирӗн умра. Вунулттӑмӗш номерлӗ пике те васкать Анастасия Поркина, Муркаш районӗ. Татьяна Прокопьева, Каҫал тӑрӑхӗ. Сетнерӗм. Ӳкрӗн тӑшман аллинчен. Нарспи, Нарспи темерӗн, ӗлкӗрмерӗн виличчен. Пӗлӗх тӑра, сар хӗре, мӗншӗн апла турӑн-ши? Юлтӑм эпӗ ҫӗр ҫинче савнӑ ҫынсӑр, ытлашши. Мана пачӗ ҫут тӗнче ӑшӑ кӑмӑл, вӗри юн. Килчӗ ҫамрӑк пуҫ ҫине ҫуркунне те сивӗ кун. Тӑхтамана вӗлертӗм! Пӳлӗх туррам! Кӗмерӗм эпӗ куншӑн ҫылӑха. Анчах юнлӑ аллӑма пӳлӗх турам хуҫутар. Чунӑм вӑйлӑ, хӑратма аслатиллӗ ҫумӑр яр! Мӗншӗн манӑн чунӑма Туррӑм пултӑн эс суеҫ? Патӑн ӗмӗт ҫывӑрма мана хӗсӗк тупӑк ҫеҫ. Мӗншӗн пӳлӗх туррӑм эс? Култӑн Силпи хӗрӗнчен. Пӗчӗк пӳрт те пӗр кӗтес. Ҫук-ши маншӑн ҫӗр ҫинче? Кайӑк чунӗ пулсассӑн йӗреттӗм те кулаттӑм. Ҫунатӑмсем пулсассӑн вӗҫеттӗм те каяттӑм. Ват йӑмра Силпи хӗрне итле, хӗрхен тархасшӑн. Хам анне те, хам атте сутрӗҫ мана укҫашӑн. Пӗтӗм паттӑр чунӗпе хӗрхенекен Сетнерччӗ! Анчах Турӑ хушнипе ӑна тӑшман вӗлерчӗ. Атте-анне пуҫӑма ҫисе ячӗ пусмӑрта. Килӗшмерӗ пулӑшма пӗр шуйттан та, Турӑ та. Тӑрса юлтӑм ҫӗр ҫинче савнӑ ҫынсӑр пӗр-пӗччен. Эс анне пул, ват йӑмра, ачашла юлашкинчен. Мана хӗрхен, ҫакӑнма пар-ха ватӑ туратна. Ылханнишӗн тавӑрма! Шӑмми-шакки кисренсе тухса выртӑр ҫӗр ҫине. Тӑтӑр аса илтерсе хӑйсем ҫине Нарспие. Эх, Сетнерӗм, ӗмӗрне татрӑн эсӗ маншӑн ҫеҫ. Килӗ сан тӑпру ҫине манӑн чун, ҫурхи чӗкеҫ. Итле-ха, Сетнерӗм, ҫӳрен лашу ӗҫес тет. Сана кӗтсе чиперӗн шари-шари кӗҫенет. Сетнерӗм, Сетнерӗм. Анастасия Сидорова, Елчӗк районӗ. Эпир сцена ҫине вунтӑххӑрмӗш номерлӗ пикене чӗнетпӗр. Пелагея Терентьева, Санкт-Петербург хули. Пелагея Терентьева, Питӗр хули. Тин кӑна питӗ илемлӗ пултарулӑх номерӗ пулчӗ. Халӗ вара эпир тата малалла васкатпӑр. Пушкӑртстан Республикинчен, Ӗпхӳ хулинчен пирӗн пата килсе ҫитнӗ Софья Трофимова пултарулӑх номерӗпе йышӑнса илсемӗр. Софья Трофимова, Пушкӑрт Республики, Ӗпхӳ хули. 21-мӗш номерлӗ пике тапӑртатсах тӑрать сирӗн ума васкать. Полина Шигирданова, Чӗмпӗр тӑрӑхӗ, Чӑнлӑ районӗ. Кӗтсе илӗр. Петӗр Хусанкай, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе вӑй-хал мулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх, тӗрлӗ йывӑҫ пур унта. Ярӑнса кӑна ӳсмелӗх вырӑн ҫитӗ вӑрманта. Каснӑ, вӑтӑрнӑ пире, кӑкласа хӑртман та мар-тӑр. Вӑрлӑх юлнӑ пурпӗрех, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Никамран та ютшӑнмасӑр тан хурса пур йӑхсене ят хума пултарнӑ хамӑр. Хӗвеле, ҫӑлтӑрсене ӑс-пуҫран та катӑк мар. Чун хавалӗпе те паттӑр, чӗрепе те шӗл кӑвар. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Пирӗн юрӑ, пирӗн тӗрӗ, пирӗн тӳсӗмлӗ сӑмах упранса вӑл ҫитсе кӗрӗ коммунизм таранах. Чун ҫакна шанми пулсан маншӑн шӑтӑк та алтӑр, шанчӑк сӳнмӗ нихӑҫан. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Мӗн чӑваш чӗлхи илтетпӗр хӑш чухне чӑвашранах. Йӗрӗнсе пӑхса илетпӗр ун йышши каҫрашкана. Кӗҫҫе вит вӑл, кӗлмӗҫ чун, куҫӑнах унтан кулатпӑр. Ӳк те ҫурӑл, хыт та ҫун, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ҫак кунччен упраннӑ халӑх мӑшкӑланмӗ паянтан. Хӑйшӗн хӑй парнепе палӑк, пуринпе те вӑл пӗртан. Пӗтӗм пурнӑҫ тӗртипе ҫӗр ҫыртса тупа тӑватпӑр. Шӑрӑх, сивӗ йӗпе эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Лӑпкӑ чух та, вӑрҫӑра та, Хут ҫинче те чул ҫинче ҫыртӑм, халӗ те ҫыратӑп халӑха ӗненнине. Савнӑ халӑх манпалан шухӑшлатӑр та калатӑр. Уҫӑ, ирӗк кӑмӑлтан эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Полина Шигирданова Чӗмпӗр тӑрӑхӗ Чӑнлӑ районӗ. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, хисеплӗ юлташсем, куртӑр ӗнтӗ, мӗн тери пултаруллӑ пирӗн пикесем ҫапла вӗт? Чӑнах, пикесем юрлаҫҫӗ, пикесем ташлаҫҫӗ, пикесем театрта та выляҫҫӗ. Мӗн кӑна туса кӑтартмарӗҫ-ха, ҫав тери пултаруллӑ иккен чӑваш хӗрӗсем. А вӗт калаҫҫӗ, чӑваш хӗрӗсем чӑваш пулма пӑрахнӑ теҫ. Пӑрахман, чӑн чӑвашсемех-ха. Паян эпир ҫакна курса савӑнтӑмӑр. Курса тепӗр хут ҫакна ӑнланса илтӗмӗр. Килӗшетӗр-и манпа? Пултаруллӑ пикесене вара Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Алексей Шадриков саламлать. Кӗтсе илер хапӑл тӑвӑр. Алексей Шадриков. Алексей Шадриков. Тавтапуҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей чӑваш пики икӗ ҫирӗмиккӗ конкурсӑн юлашки пайӗ пулчӗ. Юлашки тесе калас килмест, вӗҫлетпӗр. Халӗ вара жюри пайташӗсемшӗн чӑнах та йывӑр самант ҫитрӗ. Вӗсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса пӗтӗмлетӳ тума та эпир ӑсатса яратпӑр. Та, чӑнах та, пысӑк тӗллев, пысӑк ӗҫ умра. Апла пулсан та ӑна пурнӑҫлама пулатех эпир шанса ӗненсех тӑратпӑр. Нумайне хаклӑ куракансем, паянхи уяв Раҫҫей чӑваш пики 2022 конкурс вӗҫленсе пырать. Кирек мӗнле пулсан та тӗнче малашлӑх пуррипе кӑна аталанма пултарать. Малашлӑх вара пирӗн ачасенче. Малашлӑх нумай тӗллевлӗ. Малтанах тӑван ҫӗршыва, аттепе аннене, ҫӑкӑр-тӑвара хисеплесе пурӑннине тӗпе хунипе палӑрса тӑрать. Хамӑрӑн йӑх тымарне вара упрама кирлӗ ҫинчен йыхравласах тӑрать. Ҫак конкурс Пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсен хушшинчи культура ҫыхӑнӑвне, тӑван чӗлхене ҫирӗплетес ӗҫре пысӑк вырӑн йышӑнни эпир тепӗр хут палӑртрӑмӑр. Ламран лама пыракан, сыпӑкран сыпӑка килекен ӑшпиллӗх, чыслӑх, ирӗклӗх, таса чунлӑх, ыр кӑмӑллӑх пирӗн ҫамрӑксенче пурах. Ҫапла, чӑнах та, пӗринчен тепри илемлӗ, ӑслӑ, пултаруллӑ, хӳхӗм чӑваш пикисем. Аса илер-ха паян ҫак сцена ҫине тухнӑ ҫамрӑк пикесене, вӗсене вара кашнинех тӑвӑллӑн, алӑсене шеллемесӗр алӑ ҫупса кӗтсе илер! Чӑвашра, Чӑвашра, Чӑвашра кӑна телейлӗ туятӑп-ҫке хама. Чӑвашра, Чӑвашра, Чӑвашра кӑна эп кунта килтем хуҫа. Эп кунта килтем хуҫа. Ӑҫта кӑна пулмарӑм эпӗ, ӑҫта кӑна ҫитмерӗм пуль, кама кӑна курмарӑм эпӗ, кампа тӗл калаҫмарӑм пуль. Ҫут тӗнче тулли халӑх кӗр-кӗрлет, ӑҫта кӑна кайсан та чӑвашлӑх килес килет. Ҫут тӗнче тулли халӑх кӗр-кӗрлет, ӑҫта кӑна кайсан та чӑвашлӑх килес килет. Чӑвашра, чӑвашра, чӑвашра кӑна телее туятӑп-ҫке хама. Чӑвашра, чӑвашра, чӑвашра кӑна эп кунта килтем хуҫа. Эп кунта килтем хуҫа. туятӑп-ҫке хама. Чӑвашра, Чӑвашра, Чӑвашра кӑна. Эп кунта килтеп хуҫа. Эп кунта килтеп хуҫа. Ӑҫта кӑна курман эпир, ӑҫта кӑна ҫитмерӗм пуль, кама кӑна курмарӑм эпир, кампа тӗл калаҫмарӑм пуль. Ҫут тӗнче тулли халӑх кӗр-кӗрлет, ӑҫта кӑна кайсан та чӑвашах килес килет. Ҫут тӗнче тулли халӑх кӗр-кӗрлет, ӑҫта кӑна кайсан та чӑвашах килес килет. Чӑвашра, чӑвашра, чӑвашра кӑна телее туятӑп-ҫке хама. Чӑвашра, чӑвашра, чӑвашра кӑна эп кунта килтеп хуҫа. Эп кунта килтеп хуҫа. Раҫҫей чӑваш пики килекен ҫеремехе конкурса хутшӑнакан чи илемлӗ те илӗртӳллӗ пикесем вӗсем пурте ҫак сцена ҫинче. Тепӗр хут вӗсене тӑвӑлӑн алӑ ҫупатпӑр та кашнийӗнпе тепӗр хут паллашатпӑр. Инна Алексеева, Пушкӑрт Республики. Анастасия Андреева, Шупашкар районӗ. Кристина Боброва, Шупашкар хули. Надежда Владимирова, Тӑвай районӗ. Татьяна Волкова, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Юлия Воронцова, Елчӗк районӗ. Наталья Гордеева, Йӗпреҫ районӗ. Диана Дмитриева, Пушкӑртстан Республики. Анастасия Егорова, Трак ен. Мария Захарова, Тюмень тӑрӑхӗ. Кристина Калинина, Сӗнтӗрвӑрри хули. Алия Карусева, Тутарстан, Ҫӗмрен районӗ. Ксения Кириллова, Канаш районӗ. Алена Кутузова, Пенза тӑрӑхӗ, Ҫӗртавлӑ районӗ. Виолетта Николаева, Тутарстан Республики. Анастасия Боркина, Муркаш районӗ. Татьяна Прокопьева, Комсомольский районе. Анастасия Сидорова, Елчӗк районӗ. Пелагея Терентьева, Санкт-Петербург хули. Софья Трофимова, Пушкӑртстан Республики, Ӗпхӳ хули. Полина Шиверданова, Чӗмпӗр тӑрӑхӗ, Чӑнлӑ районӗ. 21 пике, 21 пике. Чӑнах та пике хӗрсем вӗт, вӑтӑр чӑвашсем каланӑ. Пур хӗрсем тенӗ, пур вара пике хӗрсем тенӗ. Пике хӗрсем вӑйӑ та пуҫланӑ, ташӑ та ташлама пуҫланӑ, чи сумлӑ хӗрсем шутланӑ. Вот пирӗн пурте сумлӑ хӗрсем вӗт кунта, 21-шӗ те ҫапла вӗт? Ну мӗнех, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Ҫӗнтерӳҫӗсене эпир паян 18 сехетре чыслатпӑр. Ҫапла вӗт-ха, ҫавӑнпа та кӑшт кӗтмелле пулать, унта ыркӑмӑллӑх концерчӗ пулать, унта та сире пурне те йыхравлатпӑр ҫак залах. Паянхи пулӑм тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркине сыхласа хӑварас, чӑвашӑн туслӑхне тата хӑватне ҫирӗплетес ӗҫре хӑйӗн тивӗҫлӗ вырӑнне йышӑнасса шанатпӑр.